Ake, dikhutne, ake jekh šukar rat mangava tumenge, šukar alen ki amari panda jekh emisija tari Roma EU web TV portal. Znači, ake me ko samo početak mangava te selaminkerav tumen hem te vakerav tumenge, znači, oven saste so sien sine, so sien tumen amencar ko doloka baro broj. Šukar i tano isto te navedina deka tumen ka ovel tumen adava šajipa, znači, preku duj ili trin platforme već te dikhena amen, o trin platforme i tane, znači, Watch Party, hem Facebook, hem YouTube. Ko YouTube roden Rio Sevgjusali, agjaar ka ovel tumen adava šajipa, neli, te oven amen, te oven tumen uvek informirime tari amari programe, hem te šaj te dikhen normalno kheral preku o platforma YouTube. Me bi zamolinava sa amare dikhutnen, znači, ko samo početak te spodelinen o video, ta bi te šaj te ukoristinen pe poviše manuša, ta bi te šaj te družina amen, neli? Sar uvek, isi amen eminentna gostija, avdive, znači, isi amen o predsedateli, o rajo Stojka Džimi, taro, znači, World Roma Federation, hem i Đurica Nikolić, predsedniko im Auslanda tema kola aktivitetija, znači, ka ovel hem kova pridones ka anel amenge e Romenge akaja organizacija. Akalestar ka ovel amen, znači, poveke to pobule te debatirina, odnosno te kera lafi. Sar so vakergjum tumen, spodelinen o video te šaj ko pobaro, neli, te ovel amen pobare brojke, hem te družina amen. Dokolku isi tumen nesave prašanja, me već dogovorisalum e predsedatele Džimi Stojka, znači, ka šaj tumare prašanja te postavinena, taka da ka ovel tumen adava šajipa, znači, te ovel tumen jekh adekvatno odgovor, kova so sigurno o Džimi Stojko, predsedateli, ka šaj te odgovorinel tumen. Znači, jekh baro pozdrav dži ko Bela Kovač, jekh baro selami, hem pozdrav. Pozdrav dži ki Dijana Vujčić, pozdrav dži ko Demo, pozdrav dži ki Sejful Aziri, hem Gjula Gaši, hem ma te bistra, pozdrav dži ko sa amare dikhutne preku javera platforme, sar so vakergjum YouTube, hem Roma EU web TV portal, znači, o Watch Party. Adathe da, znači, dikhena amen već manuša, taka da me bi odma džava sine ki amari tema, odnosno ko amare gostije. Nadinava ma deka o Stojka Džimi ka ovel odothe, hem deka ka uspejna nekako te dikha te buljara amari programa. Za prvo, jekh baro pozdrav. Ašti dikha, dali ka šaj te uspejna, da. Jekh baro pozdrav dži ko o predsedateli Džimi Stojka, neli, taro World Federation. Em nadinava ma deka šukar sian, tu inače momentalno sian kote? Jo, šunav tut, aves bahtalo. Šunen ma mišto, tuke šunav mišto. Amen šunaja tu. Bravo, te aves bahtalo. Na isarav tuke anda introdukcija, aj t'aven bahtale sa amare Rom pe intrevo luma, bi mandar baro pozdrav sa amare intrevo Romenge, globalno kaj si amare Rom, t'aven saste, t'aven bahtale. A zurales na isto ke Sevgul muro phral, kaj reslas a federacija, taj a federacija ke manušen kodi pakhiv ke šaj vi ame vazdas, taj te phenas duj trin šukar vorbi, ande kjo intelektualno programo ke čačimasa but bare kanesa mande kasave programora kana si e Romene čači vorba kana čače šaj phenas ame amari vorba, so tuguj amare Rom te šunen. Sar i digitalno komunikacija paludžilas na Devleske so maj but tema šaj aven ande, a šaj phenen anda sako jekh luma peski vorba, ale kodo zurales mišto na is anda introdukcija, žača vorba sa t'aves bahtalo. Da, da. Džimi, inače, ako šaj samo nakratko te predstavine tut, samo kratko, hem posle adava ka predstavina e Đurica, neli, ov džala ko backstage. Mek avela amaro phral ande, mek lel vi vo peski vorba, a džas amenge šukares maj dur andi programa. Agjaar. Me uvek potencirinava ko odova, znači, te ovel amenge šukar, te šaj te okomotina amen, ta bi te šaj, neli, pošukar amari programa te džal ko adava nivo kova so već zaslužno siem, ajde, amen da ka pofalina amen sar televizija hari. Me bi odma mangav sine te uključinav e Đurica, znači, kova so i tano isto ki federacija tumende. Jekh baro pozdrav dži ki Nikolić Đurica, im Ausland. Aven saste bahtale, sa e manuša kogod i dikhena ame, kogod i ašunena ame. Ašunen ma mišto? Super, šunaja tu odlično. Nandar, anda i Kanada. But bah, but sastipe, sa amare Romenge pe kaja lumnja. A posebno ages kaja pakiju kaj des ame, Sevgul, mek te tril tu o drago Del, del tu o drago Del baht e sastipe, amare phrales e Džimes, amare presidentos, amaro fondator, kaj teljargjam te crdas thaj te anas sa amare phralen, amare phejan, ande jekh than, thaj kadava sa ages amari tema, na isto tumenge kaj akharde ma ando program. Aven saste. Ajde. Ajde. Šukar tano isto te pozdravina normalno amare dikhutnen, znači, ake već o Demo, akate jekh baro pozdrav dži ko Demo, kova so isto ov da pozdravinela tumen. Hem sa amare dikhutne, znači, amen već ko samo početak dogovorisarlem deka ka ačhova ko odova, ka kera avdive poopširno lafi, neli, pobuteste ka kera lafi, so značinela World Roma Federation, koga tano, znači, formirimi akaja federacija, koga tani registririmi, kote tani registririmi, so trebela te adžikera akale federacijatar, znači, sa akala ka oven pobuvleste o teme, i sar so već dogovorisarlem, amen ka šaj te da, znači, o prednost isto amare dikhutnenge, dokolku isi len nesave pitanja, adala pitanja trebela te oven povezime, neli, temaja, ma te vakeren sar i tani i o vreme ki Kanada, znači, asavko nešto nane temaja povezimo. Znači, neka pučen nešto so i tano e temaja povezimo, amen nadinama, verujnava da deka o Đurica ili o Rajo Stojka Džimi ka adekvatno odgovora ka den. Agjaar. Jekh baro pozdrav dži ko Robert Osmanaj, kova so isto najverovatno pendžarena tumen. Agjaar. Sar prvo, amen šundem ili but džene džanena koj tano Stojka Džimi, ali na sine amen adava šajipa, znači, te upoznena le, barem me, agjaar, na sine ma adava šajipa te upoznena tu, znači, akana kotar avea, hem kozom sian aktivno, znači, već e Romencar, kozom vreme bavinea tu, dali ka šaj hari ko pobuvleste te objasnine amen? Te aves bahtalo, Sevgul, džanav ke but džene pindžaren ma, džanen ma ande Intregoluma, numa konči džanen, te aven saste thaj bahtale. Normalno, me avav anda Ungri kalo Vara, kaj bušovav Džemi. No but džene či birin Džemi te phenen, phenen Džimi, aj ka avera anava, ale naj khanči, te aven bahtala amare phral. Znači, me bušovav Džemi, aj avav anda Ungri kalo Vara, kaj opral pa amari Ivica, na feri prosto lo Vara, samo me sam anda Duceški. Duceški si but vešime pindžardi nacija sa pe Intregoluma. Kaj si ame but bari nacija, kaj šingilina amare njamor, amare phral, vi ande Serbija, vi ande kaver thema, sa celi Intrego Evropa, me gindi vi andi Amerika, sar paluni vreme, džanav ke si anda amari nacija, ale te aven bahtale sa ko jekh nacija. De katar mure 9 berš, katar mure 14 berš, kera buti ande romani politika. Sa mure nanura, kolen ke ande lole thema, kon sas. Mure njamura, mure nanura, angune sas komputerdine i romani politika ando Ungro. Zurales anglal sas, aj zurales but lenge nais akani ke si romani politika ando ungriko them, taj šaj Rom bešel ando parlamento ando ungriko them. But sikilem lendar, but iškulalem, aj paše šuttem paše muri. So nais Devleske kaki berš amen akhlem, kaj trajindem vi ando Njamco, kaj phirdem ande Evropa bute themende, nais Devleske pindžardem e Romenge kultura, amare Romenge atmosfera, kaj si ma sa intrego informacija. De palune 27 berš, kaj si ma andi Amerika, de katar angluno ges, katar 94 sar avilem andi Amerika, muro angluno celo kodo sa sar šuttem upurno andi Amerika, te dikhav savo koncepto šaj avel amare Romenge mišto, ande amare thema, kaj šaj integralin amare Romen, kaj šaj parugjol jekh njebo trajo. Muro vizualo kodo sas, ke sa ko jekhe manušeske si baro suno, kana avel andi Amerika. Džanes, kaj phenen land of the opportunity, kaj šaj manuš pala peske sune, šaj kergjol pe vareso, a šaj an e sune čačipe. No me kana anglune sa avilem, but vreme dikhlem, so sa šaj lel pe ek Rom, so šaj keren amare manuš, sar o trajo kate. A na, iz Devleske seko kutildam, fugo kutildam e buča, a razlog haćardem ke amerikaki sistema šaj funkcionali pe amare Romenge sostar, ke ame Evropa ke Rom kontraina ande tema, eta sar bi muro phral, te avel bahtalo Đurica, taj vi amare maj but phral kontrain za granici. Na, iz Đurica, te aves bahtalo, dikhav tu gata san. Sa amare Rom kontrainas za granici, ili ande Evropa, ili ande phuva ke kave liga. Razlog avela amenge, če ništo avilino vi amare phral te šaj train ka savo trajo. Če ništo avilino vi ame te šaj ulavas lenca kodo so ame dikhas. Anda kodo zorales amenge kado importnoj ke vizualno dikhas aj haćaras ke tubui jekh paruipe, no kado sas muri vizija, kana avilem ande 94-to vreme ande Amerika, taj pala mure but berš so šutem tele anglunes ande muri buti, razlog dikhlem aj haćardem so i diferencija maškari Evropa, aj maškari Amerika. Kaj šaj funkcionali pe e Romenge temi, e Romengo trajo, lengi integracija. Džimi, isto pučiba ka dav hari e Nikolić Đurica, te šaj pestar ov da hari pobut leste te vakerel, koj tano, znači, o Nikolić Đurica, kaj živinela momentalno, bračna sostojba, hem red, red, vera bukja. Šaj nama bračna sostojba privatne mora, ali, znači, te šaj hari te objasninen. Av sasto, bahtalo muro phral Sevgul. Me akharav man Nikolić Đurica, sum 53 bršango, avav potičiv andaro Banato, andaj Banatosko Rom, crdav ma andaj Lovarjat, andaj Haladitke Rom. Ne isi drago ne Devleske, ande kaja e buki teljardem angla 20 brš, thaj anda jekh organizacija krdem institucija ande Austrija, kaj uspisardem mundri organizacija NGO te kerav sar institucija državno. Uspisardem angla duj brš, kodija but na isu mundro phraleske Džimeske, ta kerav buki ando World Roma Federation, ande amari Romani Federacija, kaj mak da ta sikavav e mapa, thaj same amari uniforma, sostar teljardem te kerav e federacijasa ande than buki. Prvo thaj prvo, rodav jekh ciljo sa ame e Rom, te kida same ke sam diskriminirime, sam ponižime, sam ando praho krde, naj amen nisavo pravo. Dikhlem mundri buki, so de godi krdem buki, sinuma jekh trop fopaj, po tato, thaj po phabardo bar. Mundro ciljo si te kidav sa e Romen ande than, Devleske dromesa, ali i kodeja so maj feder sikilem, politikaki, intelektualno buki te keras ande than, te šaj phenav amari politika e romani si ki kidini politika. Kodeja politika andem me andaj Latinsko Amerika, thaj si priključime ages ando Erasmus, ande diplomacija, kaj vi ame e Rom, na isi drago ne Devleske, na but, ali uspisardjam te studirin amare šaure, te aven pe jekh intelektualno stepeno. Numa či vredil, naj kodolasa senso, naj kodolasa nisavo kvaliteto, e gajže či den amare šauren buki. Thaj pale si kote kaj sas angla 20 brš. Mundo ciljo si amare zurale, trne manuš, te kidav le ande than, thaj te teljaras jekh nevi intelektualno politika. Kaj keren e Rom pala e Rom buki, thaj e love te aven e Romenge hulade. Kote kaj si kodova problemo, kaj si kodova nakazo, kaj šaj e Rom te ašunen jekh avreski dukh, thaj jekh avreste den vas. Na numa ando šukaripe, ando baripe, ande barva. Numa vi kana si e manušeske maj phares, kana naj les nisavi šansa, nisavi nada, naj les pharo si o romano životo. Ali na isi drago ne Devleske kana avasa saora ande than, thaj das jekh avres o vas. Avasa maj zurale pe lumnja. ka sam maj brojne, maj brojne si e Rom, thaj kana kamena, maj složne šaj te avas. Kote ka dikhjola pe amaro kvaliteto, amari buki, amaro trudo, amare paja. Me gindiv ka uspisargjam mre phralesa, e džimesa, thaj sa amare Romenca kaj sam akana već ande federacija. Me ka džutil o drago Del lenge, lenge familijenge. Či uspisargjam maj bare pasurja te keras. Ali dela o drago Del te keras sukne zurale pasurja, kaj aresena sa e manuš te dikhen, sa e manuš te ašunen, sa e manuš te aven paš amende, te den ame o vas ande jekh than te džas kado drom pharo kaj si pe amende akana momentalno. Ov sasto, Đurica, keda kergjan lafi preska, šuligum, pardon, preska navedingjan diskriminacija ko Roma. Ake isi amen jekh pučiba isto taro amaro phral ko so pozdravinav le, o Džordž Irfan, pa vakerela agjaar. Pozdrav sa e gledačenge, dikhindo so kerela pe e Romencar akaja diskriminacija, dali o IRU thaj akala phralja šaj pomožinena nesar te čhinavel pe akaja diskriminacija. Ajde me samo ka dodajna panda, koja strategija bi koristinen, ne, ta bi te šaj o anticiganizmus hem i diskriminacija te čhinavel pe? Koj mangela šaj, dali o Džimi akana ili Đurica, nane veze. Ka me spen tu, Đurica, pala kodo phenav mi moro dindo. Me teljarav muro vorbasa najpozitivno diskriminacija kaj phenen. Uvek diskriminacija si diskriminacija. Pozitivno diskriminacija lja pe anda kodja ke šukljaren thaj gugljaren kodeja vorba. Diskriminacija uvek si diskriminacija, thaj e Rom kodeja maj federdžanen. Anda sa kala institucije, organizacija, sar amare phral anda o IRU, sar kalaver manuš, kalaver federacije, kaj god isi, či teljaren ande jekh than, thaj či keren konkretno buki, sostar. Ke naj sauro ande jekh than. Anda kodja sam ages katkake. Te akhara sa e manušen willkommen ande federacija, anda kodja i akharel pe federacija, te avas ande jekh than, hej, zurale sam ande jekh than, amen si zurale pravnikurja, zurale advokaturja, zurali strategija romani, thaj zuralo drom teljargjam. Numa dela o drago Del te avela kasa. Mek sikadjon kodola manuš kogod i kamel amenca ande jekh than te kerel buki. Ame sauren akharas, thaj sauren ge bišalas amare kontrakturja kaj musaj i pe državake, i pe zakonske rik te avas pravne, thaj te šaj hulavas amare ideje, amari strategija e romani, kaj šaj i te sikivas ande jekh than. Na numa ame amaro budžanglimos te phenas, numa šaj i te sikivas. Proše barzo, willkommen, aven, rugima tumenge. Ande jekh than, te teljaras kadava drom, te na maj avel diskriminacija, te na maj avel kadaja dukh, te na maj avel kadava nesporazum maškar e Rom, te na maj avel nesporazumljenje thaj holi. Ke kodola sa čidžas katende. E Rom phenen, e Rom e Romen diskriminirin. Šaj te si čačes, anda kodja ke e gaže pokinen kodole Romen. Me kodola sa či slažuma. Kana kamasa te žas jekh užo bahtalo drom. Kote si mro phral o Džimi, kote si me. 24 časurja sam tumenge po raspolaganje. Ašas paša tumende. Te teljaras kadava drom. Te teljaras amare elitasa kaj same. Ande jekh than kadava drom. Aven saste, bahtale. Isi, ili mangea nešto te dodajne, Džimi? Te aves bahtalo na Isarav Sergulaj, te avel bahtalo muro phral ke sostar kamle me cera muro phral te vorbija te phenel avri peski pitanija e manušenge. Na feri kodotar ke feri ko federacija vorbinas amendar, feri ko prezidento vorbi. Amen de sam puterde jekh jekhesa. Sostar i federacija vi funkcionoliši ka aver dromesa sar e maj but organizacije. Maj angla kamav te džanen amare manuš ke anen o anticiganizmo, taj anen i diskriminacija. Kado si jekh baro sovjaripe andi intrego Evropa katar e gaže. Naj kadi i angluni problema amare Romenge. I angluni problema kaj si amare Romenge, kaj trajin ando getovo, kaj trajin amare Rom tele phandadine, kaj naj le struji, kaj naj le trajo, kaj naj te han, naj vorta reprezentacija, aj sovjardini romani politika, sostar našti funkcionoli pe, aj e gaže zumaven te moderalin, aj te šinen e Romen perigal, anda kodo te na aven e Rom amare Romketane. Sostar me deka ki berš, 27 berš, rodav i solucija, koni kodo čače manuš kasa šaj funkcionoli pe i romani politika, Sevgul. Sostar, ke dikhas Evropsko unija, taj akanik maj kaj si amari federacija, specijalno konzultativno statusi ando United Nation, but i luma kote, ke United Nation taj Evropsko unija, duj kaver diferentni butjaj, ke so si ande Evropa, šaj funkcionoli pe te kamel United Nation, ale o ONU si kodo kon ulavel tele sa intregi politika, aj intrego koncepto pe intrego luma. Jekh harnes te phenav skurtones. Njevo proekto so avela sa avri, i njevi adženda. A me sam ande kadi buti panže temenca. Kaj trubui te funkcioneli pe e panž maj zurale platformi e Romenge. Pe kado i federacija si partneri sako džito jekha organizacijake, institucijake, individualno manušenge kon šaj žutin pala amare Rom, kaj butivar ame phenas, aj mangas amare Romen, ke naj kadi Šutka, naj kadi Šutka, naj kado peras. O njevo motivumo, o koncepto so Šutkasi federacija, njeve Rom, njeva politikasa, so si te resel ando Evropsko unijovo, aj mangas i njevi koalicija so puterdam avri pe intrego luma, ke kamas te džanas e Rom vi kodo, či sam feri prosto organizacija. A me sam NGO so akreditalno ando United Nation. Paše, konzultativna sam ando Washington, akreditalni taj registralime si i federacija ando Brusel, ando Evropsko parlamento. Znači, ta me či trubui povudar te maras te resas pala mesaja, a me sam ande pala mesaja. Numa najproduktivni manuš manga pati, vaj manga baro erto, kasa šaj bešas, a šaj kelas njevi globalno koalicija andi romani politika, so andas mo phral i ki kidi romani politika. Ke kadi politika i kodo so trubui te avel njevo reformo, te avel aktualno andi Manila, intregi aktualni proektura, taj programura, te funkcioneli pe Rom Romesa te kerel buti, aj na o gažo te keravel buti amare Romenca. Anda kodo sar pherdas mo phral, kon godi welcome si, kaste si pakivales čačo gindo, ke kamel te kerel buti pala romane temi. E maj but organizaciji kaj si, kaj pučla sa o pridlogo amaro phral, te avel bahtalo, či kamas ame kanikaske najesa te sikavas. Federacija či aviras anda kodo bar te šudel varekaske ande lesko drom, ili najesa te sikavas, kon kerdas mišto, kon na. Federacija avilas te kergjol pe problemi avri, a či avilas te vorbi pe pala problemi. Aj but džene kado či hakjaren, ke njevi kija, njevo sistemo trubui amare Romen. Našti 50 berš te žas jekhe dromesa, ov katka diskriminalin amare Romen, kutka si o anticiganizmo, jekh tema i, a e Romen maj bari problema i katar kado. Akare so phenav, anda kodo but džene či dikhen kodo so i federacija dikhel. Numa i federacija či vorbi but, federacija kerel peske buti, šol pesko modelo, vi andi politika ki platformi, vi andi globalni butja, aj paše andi humanitarno butja. Eta na dovoljno, po but. Feri jekh modelo, kaj amende si andi federacija, sako 10 ges jekh proekto. Anda kodo beršestar kergjol pe i gigantično baro proekto. Jekh anda amari federacija, te avel bahtalo muro phral, o Gjuri, ke vi kodo Gjuri bušol, ando Ungriko them kon si katar amaro kabineto, andi humanitarno butja, taj adjesa basi vi katar o kabineto prezidento pe Ungriko teritorija. So kerel o Rom, intrego luma dikhel. Sako kurko trival štarval, o Rom phirel, aj del maro amare Romen. Ulavel o Rom maro avri, aj na jekha familijake, šel taj šela familijake, numa kamav te džanen e Rom. Či jekh lov i federacija, či sosko žutipe, či las ka, či jekh departamentosta. So godi so keras, keras la anda amari posoti. Amaro kaver kabinetosko prezidento, tal bahtalo muro phral o Doki, anda Švedo, John Stojka. Pale si ka das ek momentumo, so bišaldem tuke e patretura, o foto, Sevgul, kaj ulavel i federacija anda peski posoti kodole manušen kon pe vulici, kaj soven amare Rom pe kartonura, kaj naj le khera, kaj ivende soven pe phuv. Ingrel i federacija, normalno, kaj ulavas lenge kodol gone so tates inkren le, a tates inkren le ande šudri vreme. Te na soven amare Rom pe vulici, te na soven pe kartonura. Numa, korkori sam ande kadi buti, naj amen žutipe. But džene aven aj phenen ke federacija si čor, federacija čor, federacija si banditura. Numa konik našti sikavel konkretno, ke la si federacija love, ke čorda si federacija love, numa sikavas o modelo ame anda amare. Anda kodo mangav intregone organizacijen. Te na avel tema feri, jekh va duj platforma so i gaže ka amen, te sikaven aj te sovjaren ame, musaj ame Rom te las amaro trajo anda amaro vas, aj musaj ame te keras avri, te funkcionil pe, sako jekh romani tema, tano romane fondura, Romenge te avel tele uladine e romane love, ta te žal o žutipe amare Romenge kaj so trubul. Eta kado kamos te phenav, tal bahtalo muro phral, aj da vi vorba maj dur, Sevgul, te aves bahtalo. Da, da. Već mangava samo te dav jekh pučiba te pučav amare dikhutnen, dali šungjola sa fino, soske mande šungjola nekako sar tupo, pa adaleske mangava te šunav, dali ili pišinen tumen dali šukar šungjovaja, znači te mangaja te haljovgjol, normalno te šungjola. Agjaar, Đurica, man posebno isi ma jekh prašanje, pošto amen ka dža pale ko amaro, mada akana već o Jimmy Stojka vakergja dosta taro mre pitanja kola so manglum već te postavina le, ov ekvaš već odgovoringja le, ali ko seko slučaj ka improvizirina. Agjaar, mo pučibe tano, so tu mislinea taro amaro anav kova so vakerena cigan ili Roma? Dali isi akaleske, soske pučava akava, ka objasninav tuke, sar tu dikhea akava, dali smetinela keda nekoj vakerela amenge cigan ili Rom? Av sasto, bahtalo muro phral. Prvo, isto amaro phral o Georg, isto lašo pitanje dikhlem, pušlja kate ando lajfi, me ka avel sasto bahtalo, thaj odgovori vi pe piro pitanje. Prativ vi e komentarja, fine komentarja, pozitivne. Me ka aven sauro saste bahtale amare phral. Ma dikh, phenav tuke ka dža muro phral. Ame e Rom, same amari tradicija, amari kultura, amaro drom. Thaj desar postojin e Rom sar e romologurja maj feder džanen andaj amari kultura, thaj tradicija, thaj historija, ali me gândiv, lično, ka dava muro odgovor, thaj sar me gândiv, nikad me či garavav, thaj či darav te phenav ke sum Rom, me sum barikano. Thaj na isi drago ne Devleske, i mundre šavore, kaj studirin, kaj džan ande škola, kaj si mišto integrišime, vi ande Evropa, vi kate ande Kanada, či garaven ke si Rom. E gaže phenena amenge ciganurja, žetanurja, džipsijurja, ali amen si jekh anav, thaj jekh titula, kana si ame da thaj de, ame sam šaore. Akana von ma naj, o Del me kjartil Sevgul kire dadores kaj gelo taro amendar, thaj me ka avel ando dženeti, ali kana već ma naj amare dada, atunčilja, pe kodova punkto, e romni kerel e romes rom te avel, thaj e manuš, amari kumpanija, amare manuš, amaro them, keren e romes rom. Akana sar e gaže phenen amenge, kodoja me ka šel lenge. Ke but rom si i pokinde, katar e gaže te promenin, te šon bar, vi ande edukacija, vi ande anava, vi ande tradicija, vi ande romologija, ande sa, te blokiril pe e buki e romengi. Ame sam uža ileske, thaj uža savestoske, kaj trubul korkoro te gândisavas. Samo me Rom, thaj šas kodoja po than te ašas Rom, ili na. Me, phenava anda mande, me sum barikano kaj sum Rom. Me sum barikano kaj sum ma but phrala thaj pheja, kaj phenen ando Kolin, kaj si zurale aktivisturja. Me sum Romni ili me sum Rom. Thaj me sum but barikano ande kodoja. Me rugivas e Devles, maj but zurale thaj barikane manuš te aven, i kana si diskriminirime amare Rom. Pale či trubul te daran pe, thaj pale či trubul te garaven kaj si Rom. Šaj te i but maj pozitivne pasurja, šaj te avel le ando trajo, thaj maj baro ažutipe, šaj te avel le, kana phenen kaj si Rom. Kaj si amari identifikacija. E manuš, e gajže dikhen ame, pa amaro hurjavipe, pa amari šib, kaj naj sam anda lende, kaj sam Rom, kaj sam avreš ande sar von. Pa amaro izgled, amari simptomatika, dikhjon kaj sam aver kultura, aver tradicija, aver rakjaripe. Dikh, me i vastenca vorbiv, kadaja si o temperamento amaro o romano. Rom trubul te ašel Rom, thaj te na avel kameleono te menjail e boje, thaj te menjail e nacije. Da. Soske akana vakerava, soske dali tano diskriminacija, ako nekoj vakerela tuke cigan. Odova sine mro pučiba, hem nadoknadno, me korkori bi poželjno ovava te vakerav soske kerela pe lafi taro anticiganizmus, kova so dela jekh asavko akcenti ko akava anticiganizmus, kote so koristinela pe o cigan. Znači, ko avdisutno vreme, sar priznajmi nacija, dali smatrinena deka trebela te promeninel pe, mesto te vakerel pe anticiganizmus, neka vakerel pe antiromanizmus? Ja. Mek te na me pe kado e korba so muro dikhipe, ande o identiteto kodo avel katar amendar. Soske identiteto ame sikavas karing e gaže. E gaže paluni vreme vazden opre anticiganizmus. Aj kaj si ciganizacija, kaj phenen e gaže. Ke ame andi diplomacija ma lagjuvas kadala vorbasa kana phenen ciganizacija. Aj ciganizacija si sa opština, sa amare intregi Rom, kaj si diskriminacija, kaj phenen amenge, aj e gaže pušen amendar, bužangli vorba proti bolden amenge palpale. Tu Rom san, va cigano san. Aj muri vorba mindik si kado. Rom sim kana tubuj tradicionalno tavav, na, cigano sim kana tubuj tradicionalno tavav, aj Rom sim kana tubuj diplomato tavav. No kade me si pa amaro identitet, pa sa intregorigal. Dža maj dur, Đurić, te aves bahtalo, i vorba tute. Av sa so bahtalo, muro drago phral. Ame sam thaj potičisara sar nomadurja. Nomadurja. Ame sam sar e sundžerja, kaj kidel. Ame kidjam raznorazne nacije, raznorazne kulture. Thaj but čorgjam vi ande amari romani šib. E romani kultura e šibaki. Crgjam but kaj e gajže sikade ame. Ande kodova them, ande kodoja država kaj ašiljam, kodoja i te čoras lendar e vorbe. Te koristisaras ande amari šib. Ali si ame jekh šansa, the jekh mogućnost, dikhes mogućnost srbicka, ali jekh drom, jekh buki kaj šaj te keras ande than si, amari uži romani šib te inkeras, kaj te keras baripe ande kadaja sostar. E Evropa si amari, e Romengi. Naj pe države te phandas ame. Dekote ko akceptiril kodoja, thaj pala kodoja te rodas, ame kam dobisaras. Ke numa kodoja kaj 71-to brš amaro Iru kaj uspisargja. Ašilo sa, ame trubul te dikhas akana kala 50 brš kaj či kergja pe khanči. Te teljarel pe jekh edukativno, zuralo, diplomatsko drom. Te promenisaras e simptomatika, te stereotipično slika, kaj šon amenge e gajže. Ame sam čače diplomaturja, te ame či phandas ame kaj jekh pasoš ili jekh državljanstvo. Ame sam diplomaturja te političarja pe celo lumnja, globalno. Koja si muro gândo, thaj koja si muro ciljo, sar nomadurja, maj dur te džas, na numa te ašas ande Evropa, pe celo globuso te avas. Đurica, ajde, pošto akana već amen gelem odma ko pitanja taro amare dikhutne, a na reslem, znači, neli, sar so već me akate spremisaljum. Pa ajde, khuva ko odova prvo, o Džimi Stojka već objasningja hari, dali ka šaj i tu da te objasnine tele than. Ajde, te dikha, koj tano o World Roma Federation? Kozom egzistirinela, koga i tano registririmi, hem kote tani registririmi? Ma dikh, o World Roma Federation si jekh romani lumnjaki federacija, romaneska na phenas. Lumnjaki romani federacija, kadja sar amol amari mapa, dikhen, o logo, te kadeja si e prvo logo kaj si registruime. Ame sam registruime ando Brusel, ame, sar phengja muro phral o Džimi, sam andre, već ando Brusel, ande opština, thaj amen trubul manuš kaj bešas pala e Srnija, amare manuš te bešen pala e Srnija e Rom, thaj te dikhen so či funkcionišel maškar e Rom thaj maškar e gajže. Te promenil pe celokupno situacija andaj fondurja, andaj sa. O dujto, e World Roma Federation kergja angla trin berš maj baro kongreso pe lumnja. Thaj kote ke me inker najsumas ande World Roma Federation, numa keravas buki ande Austrija, ande mundr institucija. So si maj importantno, kigja amaro phral o Džimi sa e Romen kaj postojin, sa e organizacije ande than. De kote ke dikhlja pe baro nesporazum, thaj jekh simptomatično portreto, slika, si kade amare Rom, kaj phenen, o, avilja barvalo milioneri andaj Amerika, thaj kote ke šaj te hohavas, šaj te crdas e proekturja, šaj te crdas e love. Ande kala duj berš, me sar fondator, thaj sar phral e Džimesko, kaj sem paša leste, ande World Roma Federation, kerdem mange than, thaj promenisardem celokupno struktura katar e World Roma Federation, kaj teljarel diplomatski, politički, te teljarel pe zurali platforma političko kaj mangen e gajže. Dži po akana e Rom stalno mangen identifikacija, thaj mija pečaturja, bokolja te dokažen ko si thaj so si, na. E federacija dokažisargja e gajženge, thaj dokažisargja sa e themenge pe celo globus. A me trubul te održisaras kadava drom, kaj putrgja amaro phral o Džimi. Me dodaisardem, thaj phjardem e struktura, e političko sistemo, e platforma, e preambula, thaj sa so si potrebno ande jekh institucija, kaj si la fondo, kaj si zurali, thaj kaj vazdem kataro fundamento, dži kao krovo, vazdem zaedno muro phralesa nevi federacija, kaj kamas nevo drom, nevi politika, nevi strategija, sa e Romenca ande than, thaj na numa kole Romenca kaj džanen te keren e politika, thaj kaj sa dži po akana, numa te aven sa e Rom kogodi, i poedincurja. Amen či interesil, kogodi kamel, si putrdo o udar e federacijake, te teljaras kadava drom karim e Rom. Na te den ame e gajže e maše. Kadaja sas mundr prvo vorba angla 20 berš. Te te avas zavisne, naležna katar e gajže. Hajde te sikivas te astaras amenge maše. Te te avas samostalna, te avas korkoro, amenge te das manro, amen, amare Romenge te adžutisaras. Te astaras maše, te te das amare Romen. Te sikavas le sar te astaren penge maše, te na aven zavisna. Znači, e World Roma Federation si la konstrukcija, palaj univerziteturja, sa ame registruime, palaj ambulante sastipe, doktorja, profesorja, palaj medicina, palaj edukacija, sa ame amare platforme. Znači, sa e teme kaj mangel o Brusel, kaj mangel o United Nation, ame phjardjam kodola strukture, kodola teme ande platforma, kaj šaj te nudisaras lenge, izvolite, len, amen si kadaja so tumen mangen. Kote kaj kala institucije prestanisarde, Sevgul, kote ka amen nastavisardjam kaj kala 50 berš musaj te dopunin pe. Musaj te anas amare Romen, te na maj aven marde, te na maj aven bokhale, te na maj aven nasvale, te avel le pravo ande svako jekh država, kadja sar sa e manušan. Kadaja sas muri vorba, e federacija zurjali, e federacija si zurali, me sum barikano kaj sum ande federacija, kaj sum jekh deo, jekh cikno deo katar e federacija, kaj federacija bari si strašno. Numa katar o United Nations ame 166 thema. A kamoli kala aver thema, thaj kala aver phuja, kaj nas ande kadaja konstrukcija maj avile. Me sum but barikano, kaj šaj te keras buki, amare pheja kaj keren amenca buki, me lav lenge e stagi tele thaj phenav, kadaja si šukar buki, kaj zurales teljaren, thaj na numa sar te provocirin, na, e manušen, numa diplomatski teljaren. Diplomatski teljaren, prave juristurja, prave manuš kaj sikile pengi buki, kaj džanen diplomatski te keren, i vorba, i buki, thaj džanen i te ponašin pe sile kultura. Kadjan ro phral? Bi daj sine sigurno, te koristina pre o Džimi te džal akana, te kerela kalestar lafi, me bi zamolinava sa amare dikhutnen, znači, dokolku isi len nesave prašanja, šaj komotno, znači, te pučen, hem ka zamolinav normalno te spodelinen o video, da bi te šaj poviše manuša te ukoristinen pe, soske tano važno, asavki informacija, kerela pe lafi tari, neli, tari jekh federacija e Romengiri, i trebela te džana kole tane o programe, kole tane, znači, o bukja, sar mangena te, kole tane o konstrukcije, hem sar e treda javera bukja, adaleske bi zamolinava sa amare dikhutnen, znači, ko baro broj te šaj te spodelinen, da bi te šaj te ukoristinen pe i poviše džene, neli? Ake, Džimi Stojka. Isto pitanje tuke, da tu sigurno ka mange nešto te nadoknadine, isto nešto te dovezine, te dopunine. Te aves bahtalo, na isarav tuke ti vorba, na isto mure phraleske, e Đuricoske, ke anel pa federacija, kodo background, kodo džanipe so tu but te dža pe intre goluma. Ama vi ame kamas te phenas, aj vi me tu but te phenav tumenge, znači, ma koj i čači buti katari federacija. But neži ages roden o identiteto federacija ke, a či te klipe kodo patretura so i federacija koja kaki vreme šutas tele, de katari 2017, dži kaj 2020. Katari 71-to vreme, kaj si amaro pindžardo Iru, te avel sasto taj bahtalo, ke čači ma sa si te phenas o čačipe, amaro Iru si legenda. Aj kodo si te phenas, si amaro simbolumo, aj but zor dela me pe kodo, ke či kamas te rodas akani, kon sar kerel peske buti, ke sar phendem, ča avela manda kodo e doš te rodas. Me sim jekh manuš, kaj či kamav negativno te vorbin, numa pozitivno kamav te phenav muri vorba so dikhav me vizualno. Ke našti ga me e Rom, sako razo te has ame maškar amende, aj pe kodo mangav intre goluma. Na keras kodo. Te si vareso, avas khetane, kharas jekh jekhes, aj ulavas amaro dialogo jekh jekhesa. Numa na keras kadi diskriminacija maškar amende, ke sar me dikhav, aj so mange but, but, but bitno, Sevgul. Ages, aj dukhal moro ilo anda kodo, ke Rom, manga pati, no musa te phenav, aj harne si te phenav. Užas. But azbal ma kodo te ma diskriminativna kergjiline amare Rom, sar amare gaže. Sostar kergjiline amare Rom diskriminirane? Maj but. Ke kaka Rom kon phiren andi univerzitetura taj gaže šon le taj den le dumo, sikaren amare Romen protiv te aven amenge. No vorta ame i federacija keras kado naobarot. Aj boldas la palpale. Sostar? Ke zumavas amare Romen te cirdas pe amari rig, te boldas amare Romen palpale kaj pengi tradicija, ke dikh sako jekh Rom zumavel varekaj pesko identiteto korkori te sikavel, aj zumavel varekaj fakultativno buti te kerel pala e Rom, pala e gaže. Sar phendem ande muri vorba. Rom te kerel buti Romesa, pala amare Rom, sar čačes avela si federacija. I federacija, sar phendem, te avel bahtalo amaro Iru, de katar 71-to vreme, pala kaki berš, me sar sim andi Amerika, sar phendem, oprali 27 berša ba. Moro vizualno kodo sar sekidav khetane andi Evropa e Romen, Ka javav anda Budapest, ka javav anda Ungro, e čače masa, či si me ferik Amerikano, me avav anda Ungro, kodo muro temi, me Evropa ko si. Numa ka jagjes ka te traji, ali te hara te bolda ma kere, kere si ma anda Evropa, ka dikh buti amenge. I vorba so sas vizualno, so sas muli buti. Tana vek nevi integracija ki programa, kaj so sa ko jekh Rom rakhel pesko than, ande kodo nevo sistemo, ande kadi nevi kija, so trubul te putrel e phanda de vudara. De pala kaki berš kidem khetane, aluma ko kongreso. 54 thema, sas pherdo manuš, anda sa intredi thema, ke kamos te dikhav sostar či funkcioneli pe i romani politika. Kaj si problema, sostar našti kergjon pe butja. Numa kana avilem po kongreso, normalno, muri prezentacija trubundino te avel, ka masa za dosta 4-5 časova. Znači, kamlem te dav, aj te kerav kodo amare Romenca, te lav lengi vorba kaj avel ine dur, sas ma maj but pativ, aj manglem te šunav soj problema ande thema. Sar dikhen amare manuš. Kaj phenam, na izdevleske but laše manuš sas, but laše vorbi šundem kote, a vizualno so man trubujas paša muri buti, kodo ferik avilas kodo koncepto paše, so me haćardem sostar či funkcioneli pe e romani politika. I nevi programa so andem, ame khetane, amare Evropa ke Romenca, 2020, o programo kaj bušolas, sikadem la ande vizualno, ande sa ko jekh aktualno tema. Znači, na zgradi buti, e sostar, federacija kana buti kereli, federacija či vorbi pe pala 50 vudara, i federacija vorbi puterdes. Ame kana džas e gadženca te vorbinas, ame das feedback amare Romen, ame das vorba amare Romen, das dosta informacija amare Romen, te aven gat amare Rom, savo vorbipe sas, karingelam, so kamas te reprezentalinas, so kamas te rakhas khetane. Znači, avilas i federacija ferik anda kodo pesko bonusi te rodel, varesosko intereso te rakhel i federacija pala amare Rom. Vi kodo kamav te phenav amare phralenge so butivar phendan. I federacija či traji pe anda romane problemi. Či kerel profit pala romane problemi. Ame sa biznismenura sam. Na izdevleske sam i amare biznisura, trajinas pala amaro maro, či trubuja ame te keras profito pala amare Rom. So godi, so ži adžes, sako jekh andi federacija, sako jekh anda pesko lov, anda amare lov, so šas ande, anda amari zor, džal maj anglal i federacija. O koncepto soj? Koncepto si a federacija ko kaj keras buti pe intre goluma. Globalno te hutilas amare Romen tane, na uladine te aven, te avel jekh politika ko reprezentalno ando Evropsko Unijovo, pala sa amare intregi državi, na feri kodo te avel e gadže te šon amenge bar ando drom. Primero phenav, sar mange. Tu dža ando Ungro, kana avla o vibaro ando Ungro. Lesa, aj peres amende kandidato, avla tu jekh mandatumo, šaj bešes anda Evropsko Unijovo. Na, kodo ame či kamas. Ame mangas amaro identiteto pala amaro pravo. Rase Rom si minoritata pe intre goluma. Aj feri lav avri akani ki Evropa, kaj opral za but Rom amare, našti keras, ke ande numerura tana 20 miliova, 30 miliova, jekh Rom te traji kote, aba pravo si ame te mangas amaro identiteto pala amaro pravo. Vi ande amare intrego aktualni temi. Numa, či sam khetane, i federacija kado koncepto andas te hutilel khetane intregone Romen, te hutilel khetane intregone organizacije, a lenca khetane te keras buti pala amare Rom. Znači, Rom te keren buti Romenca pala amare Rom. Aj na gadže te keraven buti pala amare Rom. Aj te šon amare Romen amenge protiv. No eta katka dikhav ek bari špekulacija, so tela kaki berš nas konik anda amare liderura, te aven bahtale, kon šinde tele kado drom, te paruven o sistemo, taj te bolden protiv e gadženge palpale, so e gadže keren amenge. Eta, sostar e gadže bolden amenge protiv butja palpale. Ke džanen ko Rom či džanel, či te iskiri, či te ginavel, najzorale si informime ande butja. Numa, adjesava, parudila si situacija ande soste, ke za but na izdevleske intelektualno manuš si maškar amare Rom, kaj kerdiline deputatura, kaj kerdiline direktorura, filozofura, doktorura, kaj so god i aktualni temi, kote amare Rom. No kado dela ame bari, bari zor pe kodo ke tubuj amare Rom te hutjilen pe khetane, tubuj ame amaro trajo te las ande amaro vas, njeve Rom, njeva politika sa. Me kodo phenav. Ek informacija inke mek dav amare Romen, i federacija, kaj pučes muro phral, tela kaki vreme so kerdas, a e kaj nakhlas i federacija. Federacija reslas ando United Nation, specijalno konzultativno. Ne, bravo. Aktualni temi, amari federacija. Paše ando Evropsko parlamento, kaj si i afilijalno, kaj phenas i dej khate, a o šavoro ande Evropa. Afilijalno amari organizacija ando Brisel kaj registralime. Paše konzultativno vi ando Washington, ande kadal trin platformi reslas tela trin berš amari federacija. Andi politika, andi projektura, so tubuj te kergjon pe, programura pala federacija, taj zuralo humanitarno buti pala UNICEF. Sostar, ke kadi humanitarno buti, ame putildam la anglunes anda trajo amare Romenge. Anda kado globalno programo kaj si 23 i njevi agenda. Pandž aktualni temi lam avri. I aktualno maj angluni tema kaj iskiri pe inglišicka no poverty. Či mangas o čorlipe, pala amare Rom. Kote dikha me socijalno, e amare Rom, but tele peradine po trajo. Čak eta šaj dikhas, kana džasa pe getovura, kana džasa avri ande romani gelnici. Sar trajinđe agjes amare Rom sevgul. Tu džanes maj fedepke, na iz Devleske phirado Rom san, te aves bahtalo, aj andi medija so godi šingjol pe, aj so godi dičhol pe. Numa vi tu džanes maj feder, muro phral, e sosko baro čorlipe si karing amare Rom. E Rom dži agjes, kana džas pe lenge gelnici, kana džas pe getovura, kaj ande i phandadina amare Roma. E Rom mezin ande 16, 17-to veko trajin amare Rom, kaj phenas agjes kaj si 21-to veko, a civilizovno trajoj, aj kana avas lende, ke ame i federacija, či ladžas ame te džas pe getovura, či ladžas ame te džas kaj amare Rom, ke phiravas o te han, te pen, a zumavas o žutipe te keras sar ando COVID-19, a kani kaj sas maj bari diskriminacija, kaj ame džanas o Evropsko Uniovo kaj uladas tele i jašela kaj i javardiš bilijarduva evro. Aj či reslas či sosko žutipe kaj amare Rom. Aj ame i federacija zumadam anda amari zor te phiras, kaj e Romenge kera te keras pala COVID-19, kataro CDC, World Health Organization, kataro WHO, sikadas amaro phral o Đuri, anda Ungro, te avel bahtalo, o to Đuri, kaj phenas leske, o George, kaj me phenas leske inglišicka. Amaro prezidento čačimasa katar amaro kabineto andi Ungriko teritorija. Amaro phral o George sas kodo kon anda peske love, kaj anda federacija ke love, indas ande bare bočki, dezinfekcija, aj phirelas kher kherestar kaj amare Rom, kana našti glenas amare Rom maski, kana či denas či soski dezinfekciji, me či kaki, dopaš anda kako, nas kaj amare Rom, aj reslas o maj baro čorlipe kaj amare Rom. Eta, akani pa kodo kamav te phenav, kaj zurales, na is kaj kate sam ande kati, taj puterde i tema ko dijalogo si te phenav. Apsolutno, sar so dogovorisalem da džini, neli, mukaja isto prednost i daja amare dikhutnenge dokolku povezime e temaja, niso prašanje, isi len pitanje, šaj komotno te postavinen, hem na trebela samo kritično te dikha, nego ajde te dikha so isi, dali isi stvarno nešto akate, so već kerela pe akalestar lafi. Nane o cili samo ko misle te ova negde javerte, nego ajde te dikha so kerena akate o phralja lafi, hem dokolku isi pitanja, slobodno pučen, povezimo e temaja. Kodo kamav ekstra te phenav ke mora amare Rom te džanen i federacija ki pitanje, a federacija ko koncepto ando COVID-19. Znači, tame anda amare love, bi žutimasko, bi temengo, lam, aj gelam pe amare Romenge khera, aj kerdam dezinfekcija, te sikavas e Romenge e modelo, barem sakon ande pesko kher, te šaj kinel kon šaj, ek dezinfekcija, te koven penge vaste, šavaren penge muja, te na džan jekh jekheste paše, kana anen anda bolti, anda dukjanura, kana anen khere bukja, te thoven misto peske vaste, te na azban kaj e bukja, te na torgjon paše jekh jekheste. Kado koncerto šutlam tele ame e Rom anglunes, maj angla sar e gaže te šon le tele. Na isi e to, me konči murgo bagalo papare. Na isi amaro koncepto, but tema, aj but Rom, but organizaciji, line vorda lo modelo, aj geline, aj but amare Rom so tu but džalo džutipe. Phenki vorda. Džimi, agjaar, pošto već dosta kergjan lafi, ma te mislinen deka falinea to, ajde dikha amen so kergja o Džimi, dokolku. Dali ka slažine tu te muka nešto nisave slike, a ka komentirine tu taj i Đurica, pošto mangaja te dikha da so kergjen ko trin berš, tumari. Bravo, bravo, bravo. Ake agjaar, me ka džav odma le prilogoja, te šaj te dikha o šajipa. Soske isi akate nisave prašanje do phrale, soj tano isto, neli, legitimno akava pitanje. So vakerena amare phure thabilan ko thud pa daraja jogurtestar, phudeja ko jogurti da, so te daraja, neli, sine amen dosta iskustva kola so na sine okej. Ake agjaar, me ka džav odma ko adava te šaj te dikha dali ka ovel amen adava šajipa em o mogućnost te šaj te dikha em te komentirine. Ake agjaar. Kate mislinava deka tano. Da. Dobro, naj akava, naj akava. Dobro. Ake. Dali ka šaj te komentirinen kote sine akava? Me kana me angluneske, čače masa nasmajn ke vreme te prezentali. Ka amav te dav feedback amare Romen, te avel bahtalo amaro fondatori, amaro prezidento, kote paše, jekh anda muri familija, mure phralesko šavo, kon borta kodo pala mande las pesko anav Vivo Vjano Stojka, ka amav te dav feedback amare Romen, ke putergjelas vi andi Kanada World Roma Federation, a jekh amare, o jekh prezidento amaro phral o Đuric, te avel bahtalo, a Jovica prezidento amaro kaver, cino phral, žuti len o Del, a vi ka amav te phenav, ke vi amari phen, kaj avilas maškar amende, i Dijana Vujčić, te avel bahtali, ke but zorali aktivistkinja, but lake nais anda laki buti, kaj čačes kerel buti, vi gestirati anda federacija, a si ma inke kaver informacija katari federacija, nais Devleske adjes avilas ande anda Izrael, inke romani grupa kaj predstavi a federacija ando Izrael. Paše vi i Serbija, taj kaver tema kaj si a filijalno, te aven bahtale. Me komentoli me pe kado Đuric, te aves bahtalo. Number one poverty. Kado anda nevi agenda kaj sikadem tumenge, ame pandž aktualni temi lam avri katar United Nation, kaj si ando Sustainable Development Goals pe intregoluma, kaj akana iklas opre kado, kadi agenda, kaj kadi programa, kaj mangen te šinen tele o socijalo čorlipe, te na aven čorle manuš andi luma. Kale me tu buj te phenav, Đuric, me gindi, e me šute me patretul, ale kaj so kames phen mange, te phenes vi tu tiro gindo. Kaka sam borta ek zorales, bara butjate, kaj anda China, vi voj borta reprezentalni ando United Nation, katka amaro kaver phral kon sas o Šandor Balog. Katka sas amaro romano, ges kadal manuš kon si andi federacija, te aven bahtale, si manuš kon si andi federacija, anda lende si manuš kon naj, ale kadi sas ek emocionalno buti po romano ges ando ohtoto. Nek prezentali tumenge tumara viceprezidentkinja, kadi muri žuvi, te avel bahtali, i Bela kaj žanela ba intregoluma. O filmo dži kaj intrego Evropa. Dobro. Mek džal o video, Jimmy, mek džal o video. Neka džal, naj problem. Mek džal ek cera i muzika, ke muzika durales, ke ma. Ande ka but bare problemi, o filmo, me kerdem, me šindem respektane, me šindem respektane, ala muri vizualno taj anda amare dokumentarno, aj so visoka, aj ande Evropa, taj ande Kanada. Adalesa kamasa te kera te motivarina, svi ame katar e romani organizacija, katar e federacija, te ana seksera attention karinga amende, te zumava seksera te putra sa avere Romenge jaka, sa maj but informacija karinga amare Rom. Kate to, sa šaj dikhen amare manuš, ando New York sas jekh maj bari infekcija, pe intrego luma kaj vastelas zurale, zurale, but čornipe, kato tumen džanen, odo kamasa seksera te demonstrarinas amare Romenge, če pharoj, aj vorta vi amenge Romenge kon kate san, kado vorta amaro meroj, kon čačes but buči kerdas pala COVID-19. Da, ako šaj, Jimmy, ako šaj samo posigate soske te komentirine nakratko, pošto isi amen dosta, neli, ma te našava but vreme, a isi dosta pana tari programa. Ako šaj samo nakratko te komentirine. Kako patreto si pa so svorbindem kaj vorta amaro phral o George anda Ungro, šutas tele anguno motivacija katar o COVID-19. Kate vorta me sijum ando United Nation, kaj sas i Ado pala amaro Romano. O video našti sa? Da, da, ka dža, znači, o video nane te mukha le, nego dža o slike, pošto kratko tano vreme, a isi amen dosta panda te kera lafi. Holokausto pomenime i pala angluno razo ande Rom, ande Amerika, so na sine ke romano holokaust, šutino avri exhibition pala amare Rom, kate vorta angluno razo i federacija pomenindas ando februari, me kerdas angluno razo pala but, but berš, so na sine ke ande Amerika pomenime amare Rom, kaj sikadino kado, jekh anda amaro deputato, anda Ungro kon pindžardoj, parlamentoj Romi, but šutas pala amare Rom kaj bušo Laslo Teleki, vo pindžardo Romi, ando holokaust specijalisto. Katka jekh patreto so ame kerabon specijalno pe kado djes simbolumo katar o holokaust, amare, tane tome amare mulorenge dži kaj džan opre, katka amare mediji, maj dur amaro materijalo po holokaust kaj si. Kadal si e gone so sa kerdam amaro proekto ta džal amaro kampanji maj dur pe intrego luma, kaj zumavas te žutinas kas naj khera, kaj naj kaj soven, eta kadal goni si kodo so ame uladam pe ulici, jivendeske amare manušenge vorta videm pordal jekh anda amare simbolumo, katkal kodol manuš si, ando New Yorko kaske federacija das kon vorta dičho pe ulici soven, ando baro šil. Kako vorta amaro manuš o Šandor Balog, kon amenca kerel buki, ando United Nation, ando ONU, katka vorta baro kidipe sas ande globalni temi, aj džala vorta sa intrego. Me izvinava, samo, znači, te sigera, pošto but vreme nane amen adaleske, ka dža samo nakratko, a tu šaj te komentirine, nane problemi, Jimmy. Te aves bahtalo, sa pala tute so de materijalo ka meste. Te aves, katka vorta reslem ande konferencija ando Washington, angla parno kher, kaj avilas amari federacija, avi sas kardo, zurales importantno ekonomijako kidipe sas katka kaj so doktora, taj aver manuš anda Kina, anda China, kaj aviline, zumadem te roda o koncepto, kaj šaj implementali amare Romen ande kadi tema. Katka amare phralesa kaj sam ando zalo, kaj si anda respekto, anda sa intregi tema e flagura, feri vi kado te dikhen e Rom ke ame čačes buki keras. Kako ando Holocaust Museum ando Washington, kaj rodas amare Romen, kaj si amare Rom avri šutino, katka sas jekh euroatlantijsko kidipe ando Washington, kaj so i federacija avri sas kardino. Katka jekh patreto pala amare dume, kaj si intregi tema anda United Nation, te dikhen e manuš. Katka vorta amari viceprezidentkinja, manca kaj si vorta andi bukja ando United Nation, anda žuvjange pravura, anda žuvjane bukja. General Assembly, kaj si o maj baro than, i kupola kaj si ando United Nation, akhavorta amare filijalna kaj si Kontingo, kontinenšo anda Afrika, lenca kaj phangle sam, akhavorta pale me kaj avri sim khardo ando US Kongres katari federacija, kaj i šutam avri ki federacija, kote amaro simbolumo, katka amaro phral o John Stojka, o Doki, anda Švedo, kaj sas ando Norvego, pe antikorupcijako kidipe, Miroslav Horvat anda Ukrajina, anda Italija kaj trajin andi Skempija amare manuš pe kempura, vorta kote sas i federacija katar amari delegacija, kaj kamasa te dikhas soj problema, sostar našti gavel žutipe, aj vorta amari delegacija sas kote vi ka aver Romenca, anda ka aver tema. Kado andi Italija, ando Napol, andi Skempija. Akhavorta o Miroslav Horvat, kaj si amendar reprezentant ando Ukrajina, kaj bišalda me habenata e tehana amare Romenge, sar kerel buti federacija, sar funkcionoli, amaro čikatesko manuš reprezentant o Miroslav Horvat, taj maj but čhave, maj but Rom kon si te aven bahtale, eta amari federacija, amaro logo, kulturalno programo so kerdas amaro phral o Miroslav Horvat, te avel bahtalo, katar amari federacija, kaj kote sas andi Ukrajina, pe Romengo ges vorta, šukare sikavel o motivumo andi kultura. Me gindi e patretur anda pende, eta si amen romano preso, kadale pački so bišavel i federacija o žutipe ande tema, katka sas jekh demonstracija ando Čeho kaj sas diskriminacija, i federacija kote sas reprezentant, kakala amare buća anda federacija kaj si simbolumo, aj kaj čačes kon si amare membruma. Dobro. Akava video već ko sam početak muklem, taka da mislinava deka zadovoljno siem. Znači, ake amen sikagjem isto so kergja i, znači, tumari World Roma Federation. Isi amen pana but pitanja, adaleske ka dža odma ko pitanja, mada me akate nešto notiringjum mange, ali ka da prednost e dikhutnenge. Već isi amen akate davno, isi amen jekh phral, kova so germansko pišingja mange, soske šaj te arakhel pošukar o kola, neli, šaj bolje te artikulirinel pe ko germansko, odoleske pučela, jekhvar o pozdrav, vakerela: Hallo Sevgül, ich werde auf Deutsch meine Frage stellen. Hallo Sevgül, me ka pučav mo pitanje ko germansko. Da ich mich besser andeuten kann. Soske pošukar šaj te artikulirinav. Wieso und weswegen redet man immer von zugewiesenen Geld? Soske uvek keraja lafi taro pare kola soj tane već denge. Für Roma wird es nicht Zeit oder ist nicht Zeit reif für uns Roma die Änderung an uns selber mal eine Frage zu stellen. Znači, vakerela, soske und weswegen, em soske, hem soj tano o razlog, kerela pe lafi uvek tare nisave pare bašo Roma, ama na, wird es nicht Zeit, nane li više vreme, oder ist nicht die Zeit, ili pa nane već akana o krajno vreme šukar amenge e Romenge, jekh promena te počina korkori amen te puča amen. Znači, pokušingjum kum so šaj te prevedinav. Dali ka šaj, dali razumingjen prvo o pučiba? Đurić, de reakcija tu, aj pala ko dok te na. Nakratko, molinava tumen, pošto nane amen but vreme. Okej, okej. Konkretno o pitanje naštiv te dikhav i naštiv, Dali krajno vreme, o pučiba i tano, wieso und weswegen, soske uvek kerela pe lafi taro pare kola so avena, a nikako adala pare, zugewiesen Geld für Roma wird es nicht Zeit oder ist nicht, soj tane e parenge, znači, soj tane nadovezime ili nametnime e Romenge te dobina adala pare? Wird es nicht Zeit, dali nane više o pravo vreme, te počinel pe više te ovel promena, hem korkori amen da te puča amen ko odova, kote tane i promena. Sevgul, vo nemački pisol i nemački haljarel. Te odgovoril lese nemački ili romane? Ajde, sar tu mangea. Na, ov romane da haljola, samo pošukar te artikulirinel pe ko, pošukar romane odgovorin. Soske ov haljola romane, ali šaj pošukar te arakhel te formulirinel o pitanje ko germansko. Antonio, but nais kaj postavi kava pitanje, but lačho pitanje si. O pitanje si uvek kana ćere variso, a so dobil pe kodoja. Dži po akana e federacija ćerđa humanitarno, zurali fundamentarno buki, e manušenge, te avel e manušenge ando korist. Isto kađa, ako si o pitanje e Romenge love, dži po akana kala 50 brš ni arisle e romane love kaj Rom. Okote kaj trubun e Romen pomoć. Kote ka mora te organizirin pe e organizacije i mora te ava andek than, kaj direktno e organizacije naj mora paj nacionalno strategija maj but te džal pe, pošto kote si e gajdže kaj thaj Rom, kaj čuven amenge e bar ando drom. Ame mora direktno amare manušenca, pomoću federacije, direktno ote kaj si e potrefime manuš, kaj si e katastrofa, kaj si o problemo. Kote te ćerel pe jekh centralno punkto, objekto, kaj si pašare Rom. Ko si nasvalo te dikhjol pe anda lesko sastipe. Kas naj ćer, te lačharel pe lesko ćer. Anda kodola love, anda kodja si kodola love ando Brusel. Dži po akana e fondo niko ni ćerđa i niko nas le pravo ni te lel. E organizacije kaj ćerde projekturja, kodola sas projekturja po određeno vreme, e fondurja kaj čhude, na primer, sar bare platforme, katar o primer las katar o Soros Foundation. Dur dželja, ali ni dikhel pe ništa kote ka po delo. Znači, ni arisen e love, ni arisel o pomoć kaj manuša. Amaro ciljo, amaro koncepto si o pomoć e Romenge kaj Rom i e love e Romenge kaj Rom. Pošto si dosta love, si dosta kapitalo, i kodola love mora te den pe e Romen. Naštil pe maj but gja, amen si koncepturja, amen si planurja, amen si korakurja. Anda kodja kodola na numa po papiri te ačhel, i numa te pričosaras. Numa mora te krenisaras te ćeras buki, e federacija krenisargja. I ame sam dur arisljam. Ame sam pe kadava drom te čidas akana te aktivirisaras amare Romen, te šaj dikhas ko si sposobno, thaj ko si odgovorno, te lel odgovornost i pravno, a i edukativno, normalno zavisil katar e situacija kaj nalazin pe e Rom. Naštil ame te čuvas le, te predstavil e Romen ako si diskriminirime i kikidino kataro zakoni. Znači, mora te dikha direktno sar šaj kodole državasa te komunicirisara, te putras kodole manušengo drom kaj pomožin e Romen, kaj ćeren e Romenca buki, kaj dozvolin e država te pomožin. Ov sasto, Đurica, amen ka dža odma ko dujto pitanje, ako šaj samo kratko te odgovorine, pošto isi amen poveke pitanja, a manda isi ma i, a već siem 1 sati hem 20 minute ki programa, znači, adaleske me izvinava ako kratinava tumen, znači, nae nešto lošno namerno, nego dobronamerno, mangava te ova kompletno, odoleske džava hari kratinava. Agjaar, isi amen jekh baro pozdrav dži ko Šaban Krujezi, ko pučela, keda isi baro fond lovengjo, sose ano but phuvja kote isi Roma, na putrena firme taj fabrike kote ka ćeren samo o Roma. Sose na ćerena romani infrastruktura, kote andar o sa e države o Roma ka komunicirinen. Činiba, bikiba, reklame o Roma te ćeren Romencar buti, dosta samo andri diskriminacija vaćeren, isi kadar, isi lovenge fond ćeren buti. Okej, mek da me odgovoro po kado Harnes, Lokes, mandar aj kotar to deskiro. Tal bahtalo amaro phral kaj pučel, ke čačipe si les na feri pa politika trubul te borbin, trubul te borbinas vi pa ekonomija. I federacija gataj pe kodo, taj si les koncepto, sar si amen a federacija Romani komuna, kaj bušol Chamber of Roma Commerce. I romani komersija, kaj me kaj kerdem buti, taj dži ageskera buti ande biznisura, si biznisni konceptura. Numa, te haćaren amare Rom, Aj amare phral. Ži pončhavna amare Rom politikasa reprezentani ande Evropsko Uniovo, kon bešen pe romane love, taj si kote kasave manuš, kon phanden tele romane fondura te na resel, ke ulade amare Rom, našti gresel o koncepto taj kodor žutipe so ame kamas katari federacija te vazdas amare Romen. Sostar aveli vorba katar muro phral. Na te kinas tumenge mašen, te sikjaras tumen sar tuguj mašen te hutjilen. Anda kodo, zumavas te putras tumare jaka avri, Romale, te aven saste taj bahtale, ke si ame konceptura, si ame platformi, gata i federacija, na 100 procentura te reprezentali globalno e Romen, 120 procentura, da te tubuja vi 10 procento, ke tela trin berš, so i federacija šutas tele pesko motivumo, či kamav te azbav či jekha organizacija, konji kodo motivumo či vazdas so vazdas i federacija. Ke pala amende putergiline Romenge jaka, aj kodo i amaro celo, te vazdas opre njevi ekonomija, te keras lašo trajo amare Romenge, te paruđol o trajo amare Romenge, te na aven šinde, te na aven marde, te na aven diskriminalime, te al le so han, te phiren, edukativna te aven amare Roma, te al le love po trajo, te šaj trajin, aj te na tubuj tele bandjarde šeresa te phiren, te al vorta lengo dikhipe, aj lengo inkeripe maškar amare državi. Kadi sas muli vorba prilago amare phraleske, te avel bahtalo, a Đurica, dav tut e vorba, te aves bahtalo. Nakratko samo, ako šaj, Đurica, molim. Kratko, kratko i jasno. Kratko, ali slatko. Kana si o manuš phandado ande robije, kana si nasvalo, naštil te kerel pese buki. E federacija ćerđa koncepto, palaj edukacija, te palaj ekonomija. Te ćeren e Rom penge buki i te na aven zavisne katare firme, katare biznisurja. Znači, e Rom si biznismenurja, e Rom inćeren pengi buki, pokinen pengo osiguranje, pengi porezni promet, penge sa e dužnosti i e država mekele pe lengo miro. Ali lengo sastipe, lengo ćer kaj šaj te aven normalno ande uslovurja sar manuš te popravil pe. Znači, sa kote ke si phanglo, Sevgul, muro phral, sostar sa nasvalo, anda kodja našti te radi. Ako ni radi, naj tu pare. Ako ni ispuni e uslovurja, ni dobi socijalo. A me kote ke ćerđam celokupno struktura, kaj i kodola manuš šaj te aven ando sistemo andre. I kote ke trubun e love te džan. Kote ke trubul te investiril pe, kote trubul te pomožil pe amare Romen. Te vazden o šero pre. Akatare već kergjem hari, neli, ko prethodno minutija kergjem lafi hari poopširno. Adaleske isi amen jekh pozdrav taro Robert Möller, kova so inače ov i tano jekh aktivisti, ko me so primetingjum, jekh pozdrav dži leste, vakerela agjaar: Amen o Roma sijam ljubomorna jekh jekheske. Diskriminacija maškar o Roma, nikoj nane amenge krivo so na sijam sa o Roma ko jekh than, nego dikhaja amenge profit, ljubomora, mangaja samo te vodina, a na te delina. Znači, akate kerela pe lafi taro, prvo amen trebela, znači, i diskriminacija maškar amende te rešina la, soske najbari diskriminacija čačipnaske amen keraja maškar amende. Ako jekh na smignela pe mange leskiri faca, kerela javer dijalekti romane lafi, na kerela romane lafi, avela taro aver grado ili država ili bilo so, već i tano, amen keraja, vršinaja diskriminacija upral leste, i apsolutno složinava ma e Roberte, znači, ako amen na uspejna i diskriminacija maškar amende te rešina la, sar ka rešina la i e gadžencar. Apsolutno, me kado phendem, sad go skurto kamav te phenav, Erton Đurica, te aves bahtalo, dav i vorba. Ke džanav ke nane me but vreme. Jekh tubuj te hatjaras, aj kodo te avel angluno punkto maškar amende te rešutino, so me phendem, maj anglal aj phenav la vi akari. Žipon ame maškar amende či keras rendo. Žipon maškar ame či hatjaras jekh, a či zuraras jekh jekhes. Či das suporto jekh jekhes. Čhavla romani politika funkcionalime, kado phendem da anglal andi murli vorba. Si te avas khetane, a avasa zurale khetane, ke vi sam zurale khetane, feri či sam khetane, ke moderalin ame, kinen, biknen amare Romen, taj specijalno bolden protiv i diskriminacija amenge palpale. Kodo tubuj tele te šinas, a kodolesa tubuj anglal te žas. Đuric, tute i vorba, te aves bahtalo. Robert, av sasto, bahtalo, šukar pitanje. I ujedno i tu džan i o odgovor pe kado pitanje, Hej, kadeja si but šukar, barikano sim kaj sa amen intelektuelne manuš, kaj postavin, kaj postavin pitanjura i den odma i odgovor. Av sasto bahtalo, kadava si amaro ciljo. Te na diskriminirin pe maj but e Roma. Jekh avres te podržin, jekh avrese vas te den. Kodoja si amaro ciljo, kodova si amaro koncepto. Ajde te navedina, šukar tano te navedina, znači, isto amare dikhutnenge, so selaminkeraja len, pozdravinaja len, kola so avdive lele than amencar akate, znači, družinena pe. Šukar tano te zamolina sa amare dikhutne, znači, te spodelinen o video, te šaj, neli, ko pobaro broj te oven ukoristime tari akaja emisija. Man isi ma jekh pitanje ili dokolku isi e phralendar niso konkretno povezimo pitanje, temaja, šaj komotno te pišinen, a me odma ka džav me pitanjencar, ka koristinava akava, akaja šansa. Agjaar. Kasa isi tumen dži akana globalno koalicija kerdi? Džimi? Hem, ajde ka postavina o dujto prašanje, znači, kasa isi tumen dži akana globalno koalicija kerdi, hem dali isi tumen isi web stranica ili platforma kote so šaj te čitinol pe celokupno programa tumare, odnosno te dikhel pe sa so kergjen dži akana. Te aves bahtalo, zumavav skurto te chutjilav tuke. I anglune konceptura so kerdiline katari federacija, 166 e temenca. Pala amari statusi, so si identiteto federacija ando United Nation. Kodo jokar. Paše, inke kerdam afilijalno organizaciji, kaj dam šanso te aven ande e Rom anda kaver phuva. Njamco, Izrael, Ungro, Serbija, taj sa maj but, Švedo, šaj phendemas celi Evropa, šaj phenas kodo. Numa, si ame vi konfidentna buća, mangav mange jerto, kaj našti phenas sa Sevgul, ke čačimasa phenav, aj musaj kado te phenav. But organizaciji lena avri katari federacija, lesko koncepto, aj džan anglal aj phenen ke kodo lengoj. Aj anda kodo paluni vreme i federacija kerdas limitacija, pe kodo te del maj but pitanje avri karinge manuš, te ta vorta kanik phenav, aj či kamav te phenav anda varesoste. Vorta kanik džal ek špekulacija amende anda amaro them, kaj najšukari bući, ke vorta kidel pe ek bući, pa so čačimasa či tubujas. Ke so maj but kiden e Rom, rigate organizaciji, so maj feder kojaras taj furgjaras amare vorbi. Ame na rigate tubuj te džas, ame khetane tubuj te avas, ke khetane sam zurale. E stranici e buća, kaj si purane, katar i federacija so anglune, avla sa njeve, but informacija avla opre, mangas e Romen po Facebook rakhen ame, ka si vorba šaj avi pe karing mande, karing o Đuric, karing amari pheni Dijana, e vi kodo tubuj te džanen amari pheni Dijana pe profesionalno, aktivno grupa vojsi, koordinatorkinja andi Evropa, kaj o profesionalno timo kidel pe. Đuric, tute i vorba, te aves bahtalo. O prvo odgovor si, but informacije sa ame, but materijalo sa ame, promenisaras e struktura. Promenisaras e struktura, či kamas te džas, či te osudisaras khanikas kala 50 berš, a či kamas či angla 3 berš te vorbisaras so sas. Teljaras kata kava momento, mre draže manuš, te dikhas so šaj te šulavas amaro drom angla amende, thaj te keras amari buki romani. Kodoja si jekh. Amari reklama, amaro moto si kadaja e mašenca kaj phendem, na te den ame maše, numa mek sikaven ame te astaras. Ame džanasa i korkoro te keras amari buki. Kodoja si jekh. E dujto, amari reklama si jednostavno kodoja kaj phenas e manušenge, te trubula 10 droma, 24 časurja sam paša lende. Sostar? Importantno thaj važno si, sa e manuš te haljaren jekh, thaj sa e manuš kata kava momento te krenin, te krenin amare dromesa, te krenin paš amende, te džas ko do drom, na numa te vaćaras ka džas. I te sikavas so kerdjam, ka džas sar sikade kala e gajdže, kaj keren amari buki. Ame lično e Rom te sikavas so ćerdjam, ande than so promenisardjam, thaj so si maj feder ande struktura te promenisaras, kote ka saor participativno kam odgovorisaras, thaj mislisarasa. Jekh šero ni mislil ka džas sar 100 šere. Kaj 100 šere pale sa ame različite mišljenja, različite odgovore. A ov sasto bahtalo, Sevgul. T'aves bahtalo, Filiz, kurto ka molim ke te phenav. I federacija si demokratično, i federacija rodel participantno, terne intelektualno manušen, ande buti, kon šaj keren buti ande romane temi, ili ande Amerika, ili ande Evropa, i federacija puterdoj intrego globalno temenge, kon kamen buti te keren. T'aves bahtalo. Ake tumenge, me akana dikhljum akate džikote tumen kerena sine lafi, me khuvgjum, rodingjum tumari web stranica, valjda tani akaja i web stranica tumari, ili? Ja, kadaja si purani web stranica, kaj ande maj harni vrama kerasa aktualizacija, kaj si amen but materijalo, kaj si amen momentalno, si amen problemo, sa e lumnja si problemo, ke but manuš de pala o kovid 19 si khere, koristine interneturja, kaja e 5G mreža, phares eta man si ma problemo ande Kanada baro e internetosa, i našti te ladujiv, našti te čuvav sa pe stranica. Našti kodo materijalo. Mora te vakerav deka čuči tani stranica, znači, oj tani već postajmi, ali za žal nae but informacije, znači, o platforme. Ja. Naj sa uladine, sostar naj sa uladine intreg informacije. O website, ame šuttam ferik informatika, basic information šuttam. Numa, akanik kaj so maj zurales džas ande internacionalno politika, aj zurajbel i platforma federacijake, no akanik ova motivacija pe kodo sa intrego stranici o amaro website. T'avel njevardino ke tela kadal trin berš za but arhivimo, uma tu dikhlan akanik, ek cerna so bišaldem tuke pordal ek semo. Ali de tu gindo ande trin berš, so de arhivumo, so de materijalo sija federacija, kaj čačimasa cerna i vi jekh rig, jekh website te šas opre. Ali me kodo phenav, kas tu but informacija, me gata sam te dam vi individualno, naj kodo problemo, ali stranica avla zurardini, na pa buteste pak skurto vreme, a avla inke maj aktualno, inke maj puterdi, sa maj but informacija amare Romenge. Agjaar, ajde ka dža odma ko pitanja kola so već akate postavim, znači me pišingjum le. Dali isi tumen ki namera jekh kongres te keren, hem keda mislinela pe te kerel pe kongres? Apsolutni, muro celo kodo, te khara pale khetana amare Romen, pa intrego luma. Ke sako berš si ame kaj pomoninas amaro kongreso so sas ande 2017, ando July 18, kaj kidam khetane intrego Romen, pa intrego luma. Koncepto kongreso tubuja t'avel, sostar, ke mangas vi ka aver Romenge, lengi opinija, lengi mnjenja, amare manušenge, intelektualno amare maj but Romenge, organizacijenge, politično partijenge. Eta vi kodo kamav te phenav tumenge ki federacija si duj trin politični partije, sar ando Ungro, sar andi Ukrajina, sar ande ka aver tema, ke o sistemo katari federacija, na feri khetane te hutilel e Romen, te del instrukcija, te anel motivacija amare Romenge, ili andi politika, ili andi ekonomija, ke ekonomski političko platforma si akanik a federacija, paluni vreme, paluni duj berš so keras buti mure praleca. Aše si amari institucija, so tubuj te džal ando univerzitet, amari intelektualne terne Romenge, kon kamen t'aven, sar kana phelin inglišicka džanes internship program, e kodo internship program so amen si, kaj kamav te sikava, ande kadi minuta, ka federacija, ande institucija, but, but koncepto si amaro internship, kaj tubuj te kergjol pe sa amare intregone intelektualno, amare ternenge. Znači ti federacija si gata pe politika, pe ekonomija, aj pe sa andi intrego aktualni temi. Kamav te sikavav inke jekh, amari njevi agenda katari federacija, kaj si amaro proclamation, ande 10 paragrafura. Kaj tubuj te resel ando Evropsko Uniovo. Kadal paragrafura, kadal 10, ande romani platforma, internacionalno kikidi politika, filozofično kodo, so andas amaro phral o Đuric, aj si o Đuric amendar, andi institucija, sar fondatori taj si amare skaminesko manuš kaj phenas inglišicka amaro chairman, kodo sićaripe tubuj t'avel pala dumo so mangas e njeven t'aven, ke dikh, Na feri kame te avas anglal. Naj amaro koncepto kodo amen ćerhaja vaj bonusura te rodas. Si te vazdas amare ternen, si te das pakiv amare phuren, ke e autentična phure amare, kon si te aven bahtale, kon si ande purane vreme. Kodolen si te das pakiv amari tradicija ke phuren, ale intelektualna ternimaton, musaj te vazdas aj te keras anda lende deputaton, te aven politikake manuš, te aven biznismenura, sikjate te aven ande anglune 100 berš. Znači, ta federacija naj feri pe 7 berš platforma, a federacija si pe 100 berš platforma, so aba maj 50 berš so ovel, aj čandas či sosko reformo amare Romenge. Njeve Rom, njeva politikasa reformo te keras, aj te žal pe intre goluma o žutipe, na feri kande jekh them, globalno žutipe te žal amare Romenge pe intre goluma. Agjaar, isi amen pana jekh šužo pučiba taro Leonardo Mehmet, jekh pozdrav dži leste, vakerela, šaj li te džana akala duj misafira soj si tut, kolen Romen pomožinge hem ki koja država pomožinena e Romen? Ajde, me ka iranava o muabeti ili o lafi, već amen sikagjem kote ola pomožinge, ali ajde te dikha za ubuduće, kola tano koncepti, kote prvo ka počinen, kole Romen te pomožinen, ki savi, ko savo thana ka počinen te pomožinen. Kreni. A šun, sar phengjan, kaži nešto slatko, phenav bakljava. I to je slatko. Kratko, jasno i slatko, naj katar. Numa saoren, saoren. Kadaja e mreža kaj stvoril pe, thaj kaj ame adžukeras pe kadaja e mreža celo Evropa, thaj globalno, te sastavil pe, akana me phendem. Znači, kata akava momento, akharav tumen saoren, te bišalen amenge kontakturja, thaj te bišalen amenge mogućnost, te bišalas tumenge kontrakturja amare, kaj phandas ame sar partnerja. Tume san dužne te adžutin e manušen. Ame dikhas te bišalas tumenge o kapitalo o romano. Direktno pe tumaro budžeto, direktno pa amaro fondo, direktno karing tumende. Kaj šaj te dikhen korkore sar adžutil pe e Romen, korkore sar jekh humanitarno buki funkcionišel, thaj so trubul te kerel pe. E koordinacija, e adžutori, si aver manuš kaj si ame ande World Roma Federation, kaj del tume instrukcija, ali so si važno. Tume dikhen tumare jakhenca, sar adžutin e šaores ande škola, sar hal kodo šaoro ande škola, sar raduil pe pe sitnice, kodoja dikhen tume, lično. Naise drago ne Devleske kaj si ame mogućnosti ande kaja nevi vreme te koristisaras kaja šansa kaj sam kao Sevgul, thaj kaj avasa maj butivar ando javnost, kava si numa početak, numa kaj teljargjam o drom. Ali me gendiv so maj sugo teljarasa, so maj sugo aresasa. Kote ke kaj trubul, kaj amare Rom te adžutin pe, kadale lovenca kaj si posvetime e Romenge, e manušenge kaj trubul e adžutori. Ajde te puča, savo koncepti isi e federacija baši integracija e Romenge kola so živina ki Evropa? Ajde, agjaar ka puča. Koncepti, dali isi tumen nesavo koncepti? Sar mangena te džan strategičko? Si, ka aves bahtalo, me klav me pek minuta i vorba e kotar da pordal kaj mo prake me gindivile si. E celi vreme pa koncepto vorbinas, sar tanas, aj sar te integralinas amare Romen. Vi andi politika, a vi andi ekonomija. Numa, džipon amare Rom naj khetane amenca. Džipon amare Rom naj kidine. Šaj avel kodi politika, šaj avel kodi ekonomija. Sar phendam ande amari vorba, musaj pale te avav kaj kadi vorba Sevgul palpale. Musaj ame maškar amende te keras pača. Si te bešas kaj mesaja, aj si te šon o principo pe rig. Aj te na roden riga te penge bonusora taj čerhaja. Ke me sim kako, me sim kuko, anda kodo kanči či funkcionalipe. Anda kodo našti ka avel i aktualni temi, sar integracija, anda kodo si i bari diskriminacija, či funkcionali i edukacija, či žal o sastipe, či žal i aver bukja, i elementarni aktualni temi, či funkcionalipe, ke či sam amen Rom khetane. Znači, palune 50 berš, So akreditale Romengo trajo ande lengo identiteto. Sostar či funkcionoli, ke naj khetane inkeripe maškar amare Rom. Eta dikh kaver nacien, dikh amare šinden, bibolden, kavren, tritonen, lubo nacija khetane. Aj naj von maj but sar ame, naj maj godjar sar ame. Ke dikh sode intelektualni Rom, ages amende kerdiline. Deputatura, doktorura, krisa ke manuš. Eta kate amare romani krisi. Amari jekh tradicija, kaj si opral pe 1000 berš, inkerdas amari tradicija pe intre goluma. Numa, andas o njevo reformo amare Romenge, kaj line e gaže e Romengo identiteto, aj boldine amare Romen protiv amenge palpale. Phenav tuke egzempoli. Ando Evropsko Uniovo kana avel njevi organizacija, bešel tele o komiteti, komisija te vordi amenca. Von anen kodole Romen kas honkinen penge, aj von šon anda amare jakha, aj protiv phenen amenge, naj to čačipe, či san kvalifikato. Sar te avel amen identiteto, sar te avel amen integracija, kana kakal manuš kon bešen pandž šov žene, anda Evropsko Uniovo, von i kodol kon šuden e bar. Ži pon čhavla kadi korupcija, ži pon čhavla kado čorripe tele šindino, čhavla normalno, funkcionalno, maškar e Rom. Žal o hohaipe, jekh jekheske vas te oven, musaj te phenav, agjaar so phenav, taj naj normalno, funkcionalno romane politika. Aj džanes kon pel kadalesko paji? Amare Rom kon bešen pe vulici. Ke von či džanen či te iskirin, či te ginaven, aj von te kodol kon žukaren e kotor marosa koges te den le. But bitno mange taj but pharo i kodo, kaj trubui kadal vorbi te phenav. Numa, kana čače sam khetane, aj sako šol pesko principi perik, taj varekana, eta, sas ek zurales baro gažo, džanen les intre goluma, o Atila, kaj sas anda purani vreme, kaj jekh maj baro sas pe skepi kaj phirelas. Sako džanel Atilas. O Atila phendas: Ame, amari nacija, te maras ame jekh jekhesa, šoha našti gavas avri pozitivno, šoha našti gavas opre. No ame te hutilasa khetane, avla intrego Evropa anda marovas. A kade biringas intrego Evropa po purro te šol. Kodo phenav ime ages. Ame ži pone Rom čhavasa khetane, a či hutilasa khetane, čhavla funkcionalno romani politika, a žutipa amare Romen. Te aves bahtalo, kadi sas muri vorba. Bravo. Agjaar, isi ma panda jekh pučiba, već kova siem ko adava, neli, te pomožinel pe i federacija, dali i federacija isi la nesavo budžeti? I dokolku isi la budžeti, ako šaj te džana. Budžeto si ame, numa kaki so amare troški taj amare privatni projektura, e cine projektura, so trubui te potinel, avilino but love andi federacija, te na šuden bar a federacija, ke ande lesko drom, aj te na purin a federacija. Numa, kaj si ame akani njevo fondo andi federacija, taj trubui njeve projektura, njeve programura te kergjon, anda Evropsko Uniovo, so trubui o budžeto te uravel pe po romano fondo, taj kodo te uravel pe intre goluma, normalno je, avla ame. Ali kaki budžeto si ame, na is Devleske, ke trito berš i federacija cirdas pe amende, me gindi či manglam kanikaskar unžule love, či trubundas kanikaskar ande leski posaki te inzovas, na is Devleske i federacija si dosta durali, aj dosta anglal žal, aj tumen dikhen, či trubui ame te phenas, dosta ki intre goluma dikhel. Agjaar, Džimi, ajde te dikha dali ka ovel tumen jekh zajedničko buti so Iru, dali uopšte, primer, kontaktiringen Iru, sar i tano tumari zajedničko buti Iru? Iru, te avel bahtalo, šun, amen si sakonesa pozitivno lašo kontakto. Či phenas kodo ke sako ges buti keras, ale te trubui kharas jekh jekhes, mangas jekh jekheske pitanja, ke gata sam buti te keras. Našti ame intolerantna te avas jekh jekhesa, aj te phenas te ignorolinas jekh jekhes. Amenca keren kodo sevgo. Tu džanes, me phirav pe Kolumbija, me phirav pe univerzitetura. Aj but kasave Rom si kote kon ignorolin amen e Romen, a federacija. Aj feri von maškar pende, federacija ke naj kadolesko koncepto. Ame kamas sakonesa buti te keras, buti gata sam te keras. Sako žido jekhesa, kon amenca kamen buti te keren. Me gindi, Đurica, vi tut si duj trin vorbi kaj kado, ke džanav ke si tu ke... Ajde, pre ti Đurica te odgovorinel, ka čhivav panda jekh pitanje, podpitanje kaleste. Tari romani, aj ka vakera agjaar, tari jekh romani te vakerav organizacija. Znači, koga kerela pe lafi tari Romska internacionalna organizacija. Koj tani po tumende, koj tani jekh pravo, kova so ka vakeren, okej, akaja tani pravo internacionalno romani organizacija i lencar šaj te kerel pe buti. Bravo, Sevgul. Kadava si jekh šukar pitanje. Interesinela man soske mangava te dikhav tumen, soske tumen vakerena deka globalno ka koalirinen, neli? I ajde te dikhav koj prema tumen adala organizacija. Ov sasto, bahtalo muro phral. Šukar pitanje postavis i gogjaver pitanjurja. Google pitanjurja postavis. Prvo, thaj prvo. Kratko, ali kratko. Prvo thaj prvo, ame naj sam rasisturja. Amenge si sa e organizacije, dar si IRU ili bilo savi institucija, bilo savi organizacija. Ame žas po globalno pravo, kaj kamas sa e institucije, sa e organizacije, te phanden pe amenca. Von trubun prvo maškar peste te dogovorin pe. Ko preuzmil lengo položaj, thaj kaski vorba avela zurali, te šaj keren amenca buki. Ke me či kamav, na primer, štare ženenca anda jekh institucija, anda jekh organizacija te kerav isto vorba štarval. Jekh data phenav, thaj jekh data ko doja trubul te razumil pe. Te na razumisargja, šelivar ponoviva, mak data, ali te avela me jekh hačaripe. Ko doja si jekh, mange jekh organizacija si, kaj si maj zurali, kaj si maj šukar, maj pakivali, thaj karingo drago Del, maj uži. A ko doja si World Roma Federation, thaj voj žal karing sa o rende. Našti me te lav jekhes ili avres te vazdav ili te peravav, ko dova pravo naj ma. Mange si sa e organizacije bahtale te aven, saste veste te aven sa lenge predsednikurja, lenge predstavnikurja, i lengi buki, ali andek than sa maj zurale. Me gindiv sa e organizacije kaj si, thaj či kamav te navodiva anava, či kamav te phenav manušen, či kamav te grešuv muro ilo. Me phenav anda mande, thaj anda muro phral o Džimi, ke les džanav, thaj pala leste muro životo dav. Sostar, ke si čačo, pakivalo, thaj zuralo manuš, vi ande vorba, vi ande gogi, vi ande pakiv. Ko doja pakiv kaj den ame, ko doja pakiv das ek šelivar maj but. Znači, jekh vas ažutil ko lavre vastes, ko doja trubul e Romen. E vorba phandel pe kaj manuš, o manuš phandel pe e vorbasa. A e gurumni phandel pe kate šung. Anda kodja muro phral. Ame sa Rom, trubul amari pakiv, amaro respekto, amaro kamlipe, amaro guglipe karing amaro Del. Ke jekh Del sa ame. Ko pakjala ando drago Del, pakjala vi amari buki, pakjala vi amaro kontrakto, pakjala vi ande World Roma Federation, kaj kamav te avel jedino platforma maškar sa e Rom. Sa jekh mangesar akharel pe. Či interesil ma. Važno ke keras jekh zurali buki, pakivali buki, Devleski buki. Te šuna o statement ko akava. Mandar pušet. Te phenes i tu statement. A, naj problem, te aves bahtalo, okej. Naj sara tuke, Đurić, muro phral, anda šukar pakivale ileske vorbi, vi me sa kade karing tut, a vi karing tute, Sevgul, te aves bahtalo, ke kamav te phenav ke but sim loša koke dikhav ke si ame ek ultra moderno digitalno medija, kaj tubuj vazdine pe intre ko luma. Vi kodo šaj phenav tuke, amendar katari federacija tut si bari paki, a i na teri kodo ke ages amenca sa, but vreme dikhav kire intelektualni reportura so žal, aj me gindi kado tubuj ame te cininas aj te das paki. No me phenav mandar aj vi katar mure phral anda federacija, ke tut si zurales baro bonusi, katar kadi digitalno medija, kaj amende si normalno programo, katar i institucija, sar lel pe digitalno medija, sar ko but te sikhjol pe. Me ka akana palpale so pučlas ma muro phral. I situacija e kontraktora i butja, najletko buti. Ke standardno te si o kontrakto, varekon šaj gindi peske, ajde na najzurale decizija, najzurale faktura ando kontrakto, te muro phral. Naj kontroli, aj vorta federacijake ka doj lesko koncepto. Te avel kontroli katar i federacija. Sostar či del o kontroli pordal i federacija. Na anda kodo ke rasistura sam, na anda kodo ke diktatora sam, na. Ke dikha so i problema sostar či funkcionoli pe. Amende si tele butjardine, a tele pašardine konceptura, aj platformi. Aj sako jekh avel, sako dola temasa. Tu šundan, aj vi dikhesa me seko. Tu dikhes ke amen naj kodi tema, pa so Evropski unija vorbin, e maj but Rom vorbin, aj sa jekh vorbin, sar kana plastinka šod, aj feri jekh vorbin. Amende naj, amende si amaro koncepto so globalno, naj regionalno, naj internacionalno, globalno tema pala federacija. Gata sam kodola organizacijasa buti te keras. On si akreditarno sar i federacija, kaske dikhas leske pakivale konceptura, kaske si biografija pa lesko prezidento, ke či čordas, či las, či hohadas, aj si pakivalo, aj pakivales buti si kamel te kerel, sikavel amenge kodol lila so vi ame sikavas lenge, kote šaj avel participantno, a šaj avel partneri amenca. Ame sam partneri sakonesa. Numa, kaj dikhas ke sostar či funkcionoli pe e romani politika, kaj si e problemura, anda ka doj federacija šutas maj zuralo kontrakto pestar, ke či mangel o kontroli te del ande varekasko vas, ke but džene aviline andi federacija, line korist katar i federacija, kerde pesko intereso, peline ande ka aver organizacije, deputatura, parlamentura pele ande, kerde pengi hasna, kerde pengo intereso, aj aviline, aj hohade o federacija. Kodo ame či kama. Dikh, o manuš či inzola ba kaj kodi bokoji, pe kodi bov kana ba jokh harpabilas, akar soske te avel kodi bokoji. Haćare so phenav. Anda kodo i federacija las maj zuralo koncepto, aj maj zuralo kontrole ande pesko vas. Na radikalno, numa demokratično, anda kodo, anda amare Romengo intereso. Ke federacija na pesko intereso rodel, i federacija rodel amare Romengo intereso. E, agjaar, ov sasto, Džimi, aki siem panda jekh, približinajme, znači, ko krajo već siem paše 2 sakja, pale maratonsko programa me kerava, me uvek potrudinava ma 1 sati te kerav, sati 20, ajde, sat i po. Mande nekako ič na funkcionirela adava. Uvek maratonsko mi se emisija. 2 sakja. Ali okej. Ake agjaar, isi amen jekh pozdrav dži ko Ibrahim Gusani, kova so pučela agjaar. Pozdrav sa e Romenge, ki sasti Lumija, hak pozdrav tumenđe ande emisija, Džimi, Đurica, Sali, tuke posebno pozdrav. Isi ma jekh pučiba, nešto slično akana akava sar so već pučle, šaj te avel koalicija, e kontratura te aven realno barabar skirime, a na te avas ande kontratura, o šefo pase organizacija hem paše aktivistura mangas fer korekto kontratura ande Evropa, mungro pučiba si va koalicija dali šaj te keras jekh platforma hem reforma pe Evropa, buči korekt direktno e Romenge, o IRU si pe trin strane ulape. Te avel bahtalo muro phral, ke pučela kade sar so si. Situacija si razni, naj feri jekh. E kontraktura vorta kane kande mi vorba sar maj anglal tu puterdan, te avel bahtalo muro phral, ke džanav ke o Ibrahim, ame zumadam te avas karing jekh jekheste. Ali či malagilina amare buća anda kodo ke našti ame te das pordal, čak vorta kane pende maj konkretno pende. Sam participantura kana dikhas e Romengo interesno. Sam puterde te keras o kontrakto čačimasa, demokratično sar tu buj. Numa, kana dikhas kodo, ke či malagjol o koncepto a federacijasa, aj malagjol ande kaber buti, našti das pordal o kontroli katari federacija, aj našti keras te das pordal ame amaro, aj feri ame te bešas ando skamina, aj te dikhas maj dur. Naj kodo amaro koncepto. Gata sam te keras. Pakivale normalne konceptura, normalno kontrakto, numa si te dikhas kodola organizacijake kon kamel participantno te avel. Ande savi platforma šaj šas le, sosa šaj keras lenca buti, aj savo korist amare Romen šaj avel lendar. Šaj keras li ke tane po 50, po 50. Numa, univar taj vi pe na butibar, i federacija dikhel peski buti, sostar, ke ame pa amende nakhlam, sode ame phabilam, vorda kani pendem tuke. Sostar čhidam o kontroli, ke dam, kana dam o kontroli, ka aver šukar peski, a gelas ka aver kaj kerdas peski hasta. Ale ga sam pakivale šukare sakonesa puterdes, kaj keras, a te šas amare vorbi ke tane ande kontraktura. Kodo naj problemo, numa, sako jekh te džanel. I federacija si observatori pala United Nations, ande romane temi. Aj našti šas ame kote, aj te phenas mole muro phral kate i tija kataro banko, aj žaj ker kodo so tu kames, kodo čhižal pe. Gjurica, me gindivi tu kames duj trin vorbi te phenes, aves bahtalo. Kamav, av sasto bahtalo muro drago phral. Saur džanen so značil struktura, so značil paragrafo, so značil zakono. A potičisara saur većinom anda komunistično prošlost, kaj but ko ešta sasmišto, nasmišto, muro draže manuš, kaja si 21. veko. Ame musaj ka jekh kontrakto, ka jekh zurali struktura te inkardivas. Či trumas e državake te pogrešisaras. Či trumas te avas, te keras greška, ili utaja, ili bilo savo melalipe ando pravno sistemo. Ame ako naj sam uže, naštil te predstavisaras jekh uži struktura. Prvo thaj prvo. O kontrakturja kaj same, ande World Roma Federation, kodola kontrakturja si anda o Pentagon kerde, amen si zurale advokaturja ande Amerika, zurale advokaturja ande Evropa, a pogotovo same zajednica advokata Evrope, kaj si isto jekh manuš zuralo anda o Nišo, kaj isto predstavil ando Brusel o pravo. Thaj kadala e kontrakturja proverime si. Dikhjol pe kaj si e pravno struktura maj zurali, kaj šaj pe kodoja e struktura te gradil pe, pe jekh fundamento kaj si stabilno šaj te gradis. Kana najlašo fundamento o čer perel. Anda kodja vi e federacija čergja jekh fundamento zuralo, a kodova si o kontrakto. Pe kodova kontrakto vi me thaj o džimi inkardivas, thaj vi kodola manuš ko potpišil amenca e kontrakturja. Znači, naj angle thaj palpale. Ko ni razumil o kontrakto, spremne sam te objasnisaras leske. Spremne sam lenge pravnikonenge, amare pravnikurja te stupin ando kontakt, te objasnin lenge. Amen naj sam manuš kaj ki kidas e avre manušen, na. Numa šaj sama ande kava sistemo te na avas kažljive, thaj te na keras greške. Kodoja si maj važno. Te inkardivas kaj amare zakonite prava, thaj vi o drago Del arakhela ame, thaj uputila ame. Kadaja sas mundr vorba. Te del to Devel, inšala, sastipa, ake agjaar, Đurica, hem Džimi Stojka, amen resem ko samo krajo. Me mislinava deka bi trebalo te ola nezadovoljno taro kriteriumi, soske čačipnaske dengem akcenti ko sekoj jekh pučiba, pokušingem te, kozom so šaj, znači, te obrazložina, te sikava amare dikhutnenge, kozom u stvari lengere pitanja tane važna, em kozom šaj te dementirina te pitanja, ta bi te šaj te ovel sekaske čačipnaske jasno, keda kerela pe lafi tari jekh federacija, federacija tani jekh buti, znači, akana nane organizacija, federacija tano nešto so, neli, tano jekh bari buti. Ko samo krajo bi zamolinava sa e, znači, dikhutnen, dokolku isi len nesavo pitanje neka pučen, ali tumenge ka dav, znači, po 5 minutija, te šaj jekh zaključno lafi te vakeren ili te apelirinen dži ko amare Roma, soske trebola akale federacija te podržina. Amen sa. Počniv me, Džimi. Dikhen, me phenav kadja, me phenav kadja, sa kogodi dikhela ame, thaj ko či dikhela ame, i ko džanela ame, i ko či džanela ame. O drago Del si jekh. Thaj o drago Del phandela ame ande amari kultura, ande amari tradicija, ande amari šib. Amaro pravo musaj korkoro te las, thaj ko do drom musaj te žas. Me gindiv, svako jekh ko avel ande federacija, svako jekh si te mangel pesko pravo, mek šol pesko gindo, pesko drom, mek šol pesko mišljenje, a me ka arakhas leske odgovor. Numa te avela pakivalo, thaj te na marel muj, thaj te na šol amenge bar ando drom. Ke sa ame but dušmaja, numa naj ame laše manuš. Cera laše manuš, cera Devleske manuš si. Kaj kamen te žan kava drom amenca. Kaj kamen te aven paš amare rom. Maj phares, thaj maj bari dukh si. Kana o manuš ašel peske problemosa korkoro, peske nasvalimasa, peske familijasa kaj naj le šansa anda kodova them te inklel ili te kerel peske te avel les ušuro traj. E federacija si kote, kodole manušenge te žal, te hulavel, te del. Kodole manušenge te putrel peski posoki. Thaj kodole manušen te crdel paša peste. I edukativno, i socijalno, i pravno. Tumenca andek than, mro draže phral. Kas godi si organizacija, institucija, pravno sistemo ko haljarel, aven, rugima tumenge. Den ame tumaro vas. Me kam lav tume ande angali, thaj čumidav tume. Thaj me kam radujuma, thaj phenava, me sim barikano ande tumende, kaj avile. A o dujto paso si te dikhas kana bešljam, kaj šaj te žas, thaj sar šaj te keras, te keras amari buki pakivali, Devleski, kadja sar meklja o drago Del, thaj sar trubul rom romesa te avel. Kadja sas muro vorba. Ov sasto. Aven saste thaj bahtale. Ov tu da sasto. Ake jari o Džimi Stojka. So bi apel. Da, isto ke te aves bahtalo, aj tal bahtalo moro phral Enkejo Karadjurica, aj vi amari federacija, aj vi amari intrego federacija ke manuš, aj vi ka aver organizaciji, asociaciji, te sa amare intrego Rom globalno te aven bahtale, kaj si ek Rom pe kadi phuv. Me kodo phenava e muri vorba kodi. Tu buj khetane te avas, po khetane jekh buti te keras pala amare Rom, po te avela bavare kana ek njevo parujipe, ek reformo amare Romen, te na ašel suno, o suno e Romeske, pa kotor maro vaj pa klašo trajo. Vramaj te las amaro vas, taj te šas kote, pa amaro trajo, amaro trajo te las ande amare vas. Taj te žutinas amare Romen na ferik ande jekh them, ande sa intregi thema. Me kodo phenav, more dragi phral. Či sam ame kompetento rakhanikaske, federacija avilas te žuti, a i federacija či avilas te runuj. I federacija ži adjes anda pesko kapitalo žuti, a tehara mangav tume, kaj avla ek zurales importno informacija katar muri phen, te avel bahtali, Dijana Vujčić, kaj sikavla tumenge jekh pridlogo, kaj kerdas i federacija ande buti, so čačimasa sako jekh tubuj pesko naj, kaj pesko šero te šol, a dela pe gindo pala kodi buti tehara so dikhla, pala kodo but materialo, so tume katka te lak skurto sar aba 2 časora, te avel bahtalo muro phral, o Sevgul, das ame vorba. Aj 3 berš kaj ame vorbinas karin tumende, me gindi tehara avla kodo punkto, kaj tume dikhena po čače si federacija si realno, i federacija si čači, a federacija si zuralo koncepto, a i federacija si lidero pala amare Rom, anda kodo te resel o žutipe amare Romenge. Tubuj sako jekh te pašol, te ulavas amare konceptura, na te rodas ande jekh jekheste doš, vaď vastenca te sikavas, vaď najesa, vaď bar te šudas ande jekh jekheste, te avasa khetane solidaritetno, avasa zurale. Ži pon či avasa khetane, či avasa zurale. Romale, tume džanen, jekh čiriki či kerel milaj. No but laše šere kana šon pe khetane, šaj avel njevi zor, njeve Romenca, Taj te našol o suno, suno te dikha amare Romenge. Ta realita amare Romenge, a te vazdas opre amara nacija, te na is Devleske. Vi ame manuš sam, vi ame žuvende manuš sam, vi ame džana segindonas ame, but intelektualno manuš šindon avri anda amende. Znači, te federacija žukarel sako lašo koncepto, sako participantno, a sako jekh kooperativno partneri kon kamel te avel a federacija. Kadi sas mori vorba, te aven bahtale. Ake mange na ačhola ništo javer, nego pojedinačno te zahvalinav ma avdive so tumen prihvatingen te oven me gostija, jekh baro ov sasto tari mi strana, asavke, znači, manuša sar tumende eminentna manuša, te aven avdive te delinen vreme, osetinava ma privilegirimo, mora te vakerav akava javno. Oven saste so sine sine tumen mi gostija, oven saste so prihvatingen mi ponuda, oven saste so tumen prezentiringen, znači, tumen najiskreno sar i tani tumari programa, kola i tane, znači, manuša kola bešena pali federacija. Nadinava ma deka, hem poželinava tumenge sa najšukar te uspinen ko tumare, znači, so tumen lelen tumenge akaja jekh bareo zalogaj, ka vakerav ko političko aspekti. Mangava tumenge sa najšukar te ostvarinen pe tumare, znači, cilija kola so tumen lelen tumenge sa prioritetija hem cilija. Jekh i tano važno. Mange tano važno prvo Rom te ovel, dujto i mange važno amare Roma te oven spasime, te šaj te na živinen više agjaar sar so živinena, a koj kerela, koja organizacija, adava ka sikavel o vreme. Adaleske jekh baro ov sasto dži ko o predsedateli Rajo Stojka Džimi, hem o potpredsedniko, znači, tari federacija Đurica Nikolić, kova so pozdravinava isto i Dijana Vučić, da, i koordinatorka, znači, mangava tumenge, phrav Vileja, sa najšukar ko tumare uspehi. Hem nadinava ma deka pale ka dikha amen ko javer prilike. Na isto ke Sevgul, anda laše borbi, te aven sasto taj bahtalo, ke kama te phena, ke dičho, ke laše kopačestar laši frukti aven. Ado sam tu, te aven sasto taj bahtalo. A ja zurales čhajlas kado, kana laši intelektualno pakivale diplomati manuš si maškar amare Rom. Pale kado sikavel kodo, aj kodo momento so ame anas katari federacija, o patreto so sikavel i federacija. But kasave laše manuš tu buna me sar tu, te aves bahtalo, ke me gindi šaj len primero, pa tute muro phral, aj pridlago te avel amare Romenge ternenge, ke naobrot kodo kamas, kamas amare terne zurale te aven intelektualna, politikake reprezentalni, te avel pal amaro dumo, kana ašavas ki federacija na amenge kerdam, federacija kerdam amare šavorenge, šavorenge, aj te del o Del džipon, i luma lumaj, te avel i romani federacija, sako žido jekheske ek lašo, ek žutipe sa ando intrego trajo. Na isto kanda ke borbi, te aves bahtalo, aj te aven bahtale sa amare intregi Rom, jekh phena, šoha te na avel čoro Rom maškar amende, te del o Del lašo trajo amare Romen, aj sode ame, anda amari zor šaj keras, zumavas te vazdas zurales amare Romen, khetane te hutilas amare phralen, aj khetane te žas pe kodo drom, so e gaži či kamen ame khetane te aven. No von či kamen ame pale šas ales po than. Te aves sasto taj bahtalo, da pordali vorba kaj muro phral. So, ajde muka hari i Đuricake da te šaj ov da te obratinel pe. Sevgul, av sasto bahtalo, mo drago sumnakuno guglo phral. Dad naj tu, o Del mek jarti les, ali deurisi tu. Mek dela o drago Del 100 brš, te mek del o drago Del uvek data te del tu zor, bah, sastipe kire familijasa, kiri buki te avel bahtali so keres. Uvek o drago Del te putrel tuke o drom, te te del tu sastipe. Bi amare phurengo, naj sam khonik taj khanči ame. Ame musaj te sikivas pale respekto so značil, te sikivas pale so značil romanipe, taj kote ke me dikhav bari zor, kasave manuš sar tu, intelektualno, šukar, guglo, karingo drago Del. Te del o drago Del kasave trne šave kaj aven taj šeja. Amenca te keren buki, dumo dumoste, te šaj ažutin penge familijen, te šaj ažutin amaro program, te šaj ažutin amaro pravo, o pravno sistemo te šaj ažutin. Mek buten či faj amare kontraktorja. Ali dela o drago Del thaj haljarena amare kontraktorja ko či haljarel. A maj feder avelas te akharena me thaj te pušon. Či trubul te filozofirin. A me sam normalne, skromne manuš, kaj dikhav muro phral o Džimi, skromno manuš si, najbarikano, či inkarđol baro, ivo ileski manušni, te del le o drago Del baht thaj sastipe, 100 brš trajo, thaj zurale te aven. Thaj kogod avela ande federacija, te šol o drago Del o vas pe federacija, pe kodola manuš ko keren buki, te del ame zor, baht, sastipe, maj dur zor te avel ame te keras kadaja buki, te avel ame bari voja, te avas pozitivno, te avas složne, te avas sa ande jekh than. Kodoja si mundri želja, khanči aver či trubul ma. Mora te vakera. Saste thaj bahtale sa e Rom. Oven saste ko akala but šuže lafi e džekana, nikoj na falingja ma doboka, kozom tumen duj so falingen ma, osetinava ma but nešto šukar. I ne. Duj čas, čak džana, but, sar jekh čas ačhides. Ale te baht avel amare Romenge, but sim lošako anda tute, Sevgul, aj phenav tuke jekh. Aj mekav tu pačasa ke džanav ke kino sam biti. Da. Kama te lav jekh tahtaj, aj te pas pe ko sastipe, kana avla kodi vreme, me thaj muro phral, te avel bahtalo, te avi me, ive paje sa le ande ko sastipe, čak džane. Te aves bahtalo. Živi. Skroz. Sevgul, so dešaj i federacija šaj žuti tu, ande tiri buti. Šaj ginaves tu pe amende, dav tu muli vorba, ili manušipesa, ili ka aver butjanca, so god i so i federacija, šaj del tu duma ande ki šukar, zurali, pakivali buti, o WRF, World Roma Federation with you, my brother. You just need to tell is everything is open for you. The door is open, you're always welcome. You know what I'm saying. Thank you, thank you. Welcome. You welcome. Thank you. Ove sa akala Me kas les ke kinoja, ba, davaj. But šuže, but šuže lafija, oven saste, mangava tumenge sar so vakergjum, ajde te nadoknadinav samo akava so ačhola mange ko kova. Sa so vakergjen sa bešela, jekh važno apel dži ko sa amare dikhutne, agjaar. Te prekinina više ljubomoraja, te prekinina više te diskriminirina amen jekh jekhea, te počina više jekh jekheske dumo te da, te da than manušenge kola so tane kompetentna te predstavinen amen e Romen. Te kera, te muka than e terne akademconge. Te počina više te prezentirinela amen manuš kova so džanela ko najšukar način te prezentirinela amen, te na ladža. Hem te počina više amare lafija ko delja te ana. Te ova aktivna, te počina više dokazenca te kera buti. Inšallah, akava me, Bravo. Akaj tani jekh vizija mri, hem najglavno i tano, najglavno, te ava mi vizija i tani, te ava ko jekh asavko than, kote so ka ovel amen amari Romani Unija, i ka ovel jekh manuš kova so ka prezentirinela amare dukha, amare problemija, adari kaj so valjani, ama adalestar te pomožinela amen, te šaj amare problemija te završina. Akaj tani jekh vizija, me verujnava deka i šaj me na ka doživinava adava te dikhav le, ali ka dikhel le šaj mo čhavo, mo unuko, nae nikoj veze. Nekoj počminela uglavnom. Sevgul, kadi tiri vizija, a ja me žutinas tu pe kado te na avel vizija, te avel realita. Inšallah, inšallah. Hajde. Oven saste, so sien sine amenca pana epte, oven saste, aki jekh šuži majca da isi akate, o Nikol Đurica, znači, isi jekh šuži majca, super. Šukar. Amen prezento pe studija, žala tuke, mangav tut radesa ko adresija, mange po Messenger, aj keravav specijalno katari federacija jekh prezento tuke, so žal tute direktno amendar katari federacija. Džimi, ov sasto, ov sasto, naiskreno ov sasto. Aj na isto ke te aves bahtalo. But, but volina. Oven saste, oven saste, oven saste, mangava tumenge sa najšukar i sar so vakergjum, me činava me da ov, inšallah, te uspejnen ko adava so e Romen kingalela amen angle. Tumenge šukar rak, na džanava Džimi kozom o sati tute, najverovatno isto rat. Mangava tuke jekh šukar. Mande feri ges puterdoj. Mande feri ka kaniklel po ges. Ki seko odova, znači, ka šuna amen samo šukaripaske, sigurno sijum deka na ka ovel posledno emisija, amen ka družina amen i poodori ko javer prilike, kote so ka kera lafi taro amare delja, kola so dži togaš sigurno ka iklon ko videlne, ka iklon, znači, te sikaven. Agjaar. Tuke pana Pozdrav Džimi, hem pozdrav dži ki Đurica. Oven saste so sien sine amencar. E, pa keda dikhutne, znači, sar so već najavingjem, akava sine jekh emisija taro predsedateli, o Rajo Stojka Džimi, taro, znači, founder taro World Roma Federation, i Đurica Nikolić, koja so i tano potpredsedniko, znači, tari Kanada. Hem akate, znači, debatiringjem kola tane o aktiviteti, hem kolo pridones ka anel amenge e Romenge, me nadinava ma deka tumen zadovoljna sien taro kriteriumija, taro tumaro pučiba. Pozdravinava isto e Dijana Vujčić, akale, znači, koristinav i šansa da te pozdravinav la. Hem, normalno, sar so vakergjum, dokolku isi tumen nesavo pučiba, tumen šaj direktno te kontaktirinen len, već anava pišime i tumenge, dokolku isi tumen nesave panda pučiba soj tane povezime e federacijaja, tumaro pravo i tano, normalno, te pučen, te roden, te dikhen, i me sigurno sijum deka ka oven tari lengiri strana isto šukar odgovorime tumare prašanja i mangava tumenge ko sekova slučaj, znači, jekh šukar rakj. Oven saste so sien sine amencar, nadinava ma deka ka dikha amen pale, mislinava deka vtornik isi amen panda jekh emisija, kote so ka ovel amen tari Avstralija o Ranko, taro Ramko, kova so ka ovel amen muzičko programa, hem ka družina amen, me pred akana, znači, zahvalinava ma sekaske pojedinačno, oven saste so sien sine amencar, hem so delinen tumaro vreme, neli, te družina amen. Mangava tumenge šukar rat, pana jekh puti, oven saste so sien sine, upre o Roma.